Góðan daginn kæru áhorfendur og velkomin í þessa marathon útsendingu IA-TV hér þennan fallega sunnudag. Það Gatorade mótið sem að klárast í dag. Það búið að vera frábært þetta mót og Örn Arnarsson heiti ég og ætla að fylgja ykkur í gegnum þessa 5 úrslita leiki sem að framundan eru. Byrjum í B-liða keppni kvenna. Það Fylkir gegn KF Dalvík, síðan klukkan 10:15 verður það í A-úrslitum kvenna Fjölnir og Fylkir. Síðan byrja strákarnir klukkan 11:30, þá fyrst A-liða úrslitaleikurinn Breiðablik FH. FH-ingar búin að vera á þvílíkum eldi í þessu móti og engin staðist á en það verður gaman að sjá hvort að Blikar ná að gera þeim skráifu núna í dag. Síðan klukkan 12:45 það B-lið drengja. Þar það FH1 og Haukar 1. Bæði þessi lið voru með 2 lið þarna í B-liðakeppninni, þannig að þess vegna þau aðgreind með númerum. Hafnarfjarðarslagur þar og síðan slegin botnin í þetta klukkan 2 þegar að Blikar og Stjarnan mætast í C-liða úrslitum drengja. En eins og ég segi, Örn Arnarsson heiti ég og við erum búin að vera hérna alla helgina alveg frá föstudegi að sýna hér frá því sem við höfum kosið að kalla IA-TV höllina á þessu sinni. Það engin IA-TV völlur, það engin Akraneshöll, það IA-TV höllin. Þetta hljómar það vel að mögulega verður bara gerð formleg tillaga til bæjarráðs að breyta nafninu á þessari höll. Það sem að stór hluti af okkar sögu hér. En hér í dag snýst allt þessa krakka í 4. flokki. Þetta Gatorade mót haldið í fyrsta sinn í ár. Og fyrir yngra ár í 4. flokki kalla. En í kvennaflokkinum þetta bæði árin. Og þetta held ég bara mjög þörf og góð viðbútt í mótaflóruna og knattspyrnuflóruna á Íslandi. Og tímasetningin, já, ekki nein tilviljun. Þetta utan við KSÍ fríið og maður hefur alveg heyrt það. Það ekkert allir á eitt sáttir svo sem með þetta en við ætlum ekkert að fara út í það hér en ég held við förum bara að skoða leikmannahópana svona hvað á hverju og við byrjum á fylkisliðinu. Það hér í markinu númer 91 Emilía Káradóttir. Aðri leikmenn í byrjunliðinu eru númer 4 Embla Elmarsdóttir, númer 6 Katla Kristi Thorrensen, númer 10 Rakel Sofía Ómarsdóttir, númer 16 Karen Arna Einarsdóttir og númer 18 Hrafnhildur Ylva Jónsdóttir fyrirliði, númer 20 Eva Arnarsdóttir, númer 28 Katrín Eyþórsdóttir, númer 29 Viktoría Britte, númer 30 Viktoría Smith og númer 77 Jóhanna Óskarsdóttir. Á bekknum hjá Fylki Ísabella Sól Harðardóttir númer 8, númer 12 Þórunn Birna Matthíasardóttir, númer 26 Sara Lind Ægisdóttir og númer 97 Klára Dögg Jónsdóttir og þjálfari þeirra Halla Guðbjörg Þórðardóttir. Þéttskipað lið sem kannski ekki alveg því sama að skipa hjá þeim að norðan. Þar eru við með þetta byrjunlið 2 leikmennir, 2 númer 7 Sara Hrund Brím og Elisabeth Ida Skarphéðinsdóttir. Númer 8 Sunneva Björk Aradóttir, númer 9 Lovísa Lilja Friðjónsdóttir, númer 10 Selma Mjöll Ólafsdóttir, númer 11 Auður Anna Kristinsdóttir, númer 12 Freyja Júlía Brynjarsdóttir fyrirliði, númer 14 Guðný Jóna Jónsdóttir, númer 19 Natalía Sól Kristinsdóttir og 24 Þorlaug Diljá Freysdóttir og númer 77 Greta Mjöll Magnúsdóttir og þjálfari hjá KF Dalvík Ásta Rós Reynisdóttir. Þá það komið, bíðum núna bara eftir því að liðin gangi hér inn í húsið við dynjandi músík og ljósa sjó. Þá
dimmast ljósin og við kannski leifum þessu síðan bara að ganga sinn vanagang. Þetta hlýtur að vera upplýðan. Guðmundur Valgeirsson, dómari leiksins hér í úrslitaleikjunum, spila með 3 dómara kerfi. Og leikmönnum klappað lof í lófa. En þessi lið eru búin að mætast áður í þessu móti. Þau voru saman í riðli 2 í B-liðakeppninni. Þar fór KF með sigur á Hólmi í þeim riðli. Enduðu með 9 stig þar og í þessum leik sem að þær spiluðu á föstudaginn sigraði KF 3-1. Fylkir var síðan í öðru sæti í þessu riðli með 6 stig og leið þeirra í úrslitin var ansið þægileg. Þessi liða greinlega í sérflokki. Fylkir vann Fjölni 8-3 í undan úrslitunum og KF sigraði Breiðablik 12-1 til að komast í þennan úrslitaleik. En hver veit nema að liðsmunurinn gæti haft eitthvað að segja hér í dag, því að ég hef fengið upplýsingar um það að KF-liðið, þær eru búin að spila 11 alla helgina og þegar það er komið í 5. leik á 3 dögum þá gæti fjöldi varamanna hreinlega og stærð hópsins farið að hafa áhrif undir lok leiksins. Selma Mjöld Ólafsdóttir, númer 11 Auður Anna Kristinsdóttir, númer 12 og við heyrum að Ingimar í sem einnig fyrirliði, númer 14 Guðný Jóna Jónsdóttir, númer 19 Natalía Sól Kristinsdóttir, númer 24 Þórlaug Diljá Freysdóttir, númer 77 Greta Mjöld Magnúsdóttir. Liðsstjóri hjá KF Dalvík Ásta Rós Reynisdóttir. Og þá er þetta bara að verða klárt og það er KF sem að byrjar þennan leik. Og það má heyra sömnál detta hérna og þá er þetta komið á stað úrslitin í B-liðakeppni kvenna í Gatorade mótinu 2025. Þessi dagur fer í það að lið skrá sig á fyrstu blaðsíðu sögubókarinnar í Gatorade og það getur enginn tekið það frá þeim. Sjáum að Fylkisstúlkur mæta ákveðna til leiks hér. En KF finnur boltan, sendingin upp í vinstra hornið, strax hætta hérna, Lovísa komin inn á teiginn, setur hann fyrir markið, hann á að koma þessu frá. KF vinnur boltan hins vegar, en
Fylkistúlkuna að verjast þessu og þetta gengur ekki upp. Sendingin upp í hægra hornið. Það Karen sem eldir þetta en boltinn út af og innkast sem KF á. Fín pressa hjá Fylki. Sendingin inn á teiginn en það markvörður KF sem hirðir þennan auðvitað. Hef ekki upplýsingar hver í markinu hjá KF en já, það plötusnúðurinn eitthvað að missa sig hérna en enga síður. Freyja, nei, það Fylkir sækir hér, komnar inn á teiginn, kemur fyrsta skotið og rétt framhjá stönginni. Þegar við erum að sjá þetta aftur. Fínasta sókn hjá Fylki. Virkilega vel gert og en fór réttu megin við stöngina frá norðan stúlkum séð. Kemur sendingin fram á við, það hérna 4 á móti 4. Hrafnhildur nær ekki að hreinsa þessu. Fín pressa hjá Natalíu hérna sem að vinna boltan á endanum eða hvað. Jájá. Sendi ekki tilbaka hérna Guðnýju sem að reynir að koma honum inn á teiginn, gengur ekki. Embla síðan með sendinguna fram á við. Kemur sendingi gegn vel lesið þarna hjá Freyju fyrirliða sem hann að komast fyrir þetta. Það var mikilvægt. Það var svona fyrirliða moment. Og Fylkir vinnur innkast. Ágætlega fjörugar fyrstu mínútur hér. Fylkir við það sleppi gegn en þær verjast vel. KF stelpur. Kemur skot hérna af löngu færi. Ég gerir ráð fyrir þetta sé skot. En þá það sýnist mér að það sé Selma Mjöll sem í markinu hjá KF. Leikmaður númer 10. Og þær spila út úr þessu eins og lög gera ráð fyrir í nútíma fótbolta. Þetta vel leyst hjá KF. En pressan fín hjá Fylki. Katla rennir sendinguna í gegn hérna. Freyja sendir hann tilbaka á Selmu sem losar hann langt fram völlinn. Þar það Auður sem tekur við honum. Natalía nær ekki að komast þarna í gegnum varnarlínuna. Það var Katla, sendingin vel lesið enn og aftur þarna hjá, það var Sunneva, sendingin inn á teiginn. Og þarna já, Elisabeth mögulega, þar eru 2 skráðar númer 7, þannig að hvor í vörninni Sara Hrönd eða Elisabeth. Það væri gott að reyna að komast að því. Sendingin inn á teiginn. Vörnin heldur enn hjá KF. Eva með fína sprett þarna, nær ekki að halda boltann minn á. Og innkast. Dæmt 6 mínútur liðnar
Staðan þá 0-0. Kemur sendingin inn á teiginn. Þetta er hættulegt, frábært hlaup þarna á fjærstönginni. Og enn er það Fylkisstúlkur sem eru að ógna hér. Sjáum þetta aftur hérna. Dauða færi, hún nær ekki að stýra þess á markið. Þá að reyna KF-stúlkur að sækja, en yfir vegun hérna hjá þeim í vörninni. Vel leist Viktoria Britte hérna sendinguna yfir, en fín pressa hjá KF. Hér það er að reyna að leita skotfæri, finna það svo, kemur skotið, en það er fram hjá markinu. Það var Guðný Jóna Jónsdóttir sem átti þetta skot. Sjáum hérna bar pressan árangur hjá KF. Og en skotið ekki nógu nákvæmt. Hér er aukaspyrna dæmd á Fylki. Kemur sendingin fram, Fylkir hreinsar frá, Katla gerir það. Freyja sendingin út til hægri, það er Natalia fer í árásina upp í hornið. Katrín eldir, Natalia reynir að koma sinna teginn, gengur ekki. Þetta er vel lesið þarna hjá Jóhannu, en nær ekki að finna samherja. Sunneva kemur honum á. Gretu Mjöll. Greta gerir þetta vel. Missir hann aðeins frá sér þarna og Fylkir getur þá sótt. Karen missir hann frá sér. Þetta eru greinilega mjög jöfn lið. Það er alveg augljóst mál. Guðný vinnur boltann. Finnur Auði. Hún má ekki við margnum eins og einhver hefði sagt. Og aukaspyrna dæmt hér á Þórlaugu. Réttilega vel dæmt hjá Guðmundi. Guðmundi Valgeirsson gríðarlega reyndur dómari, sérhæfður aðstoðardómari reyndar. En engu síðri með flautuna. Toppmaður. Kemur sendingin fram á við og Selma út úr markinu. Kemur með hann langan fram fyrir Natalíu hér, en vel gert þarna. Natalía vinnur hann aftur löglega. Áhugaverð barátta þarna milli hennar og Katrínar. Hann er búin að vera að kljást svolítið. Og boltinn, já. Já, það er Fylkir sem á hann að bolta. Kemur langur bolti fram, kraftur í Lovísu þarna, en nær ekki til boltans einhver síður. Eva vissi boltan til Þórlaugar. Þórlaug séðan meðan sendinguna upp í hornið að Lovísa. Að nálgast teginn, fyrir yfir á hægri fótinn hér, Lovísa. En vörnin hjá Fylki vel stemd. Kemur löng sending upp í hægra hornið. Sendi ekki tilbaka á Selmu í markinu.
Sendingi frá henni ekki nákvæm. Fjögurra manna varnarlínan hjá KF ekkert að fara mikið fram. Það séum að bakverðirnir halda línunni í rauninni og leggja greinilega meiri áherslu á vörnina svona til að byrja með allavega. Hvað gerir Natalia hér? Missir hann aðeins frá sér. Og vel gert hjá Jóhönnu. Setur hann inn á miðsvæðið. Kemur síðan löngsending fram en Sunneva grípur þarna inn í mikilvægur skalli þarna hjá henni. Og innkast sem að Fylkir á. Kemur sendingin tilbaka hér. Selma með hann langan fram. Fylkir vinnur boltan framalega. Natalia missir hann frá sér þarna í móttökunni. Vel gert hjá Jóhanna Ósk. Hörku barátta þarna. Jóhanna fær hann til sín aftur. Jóhanna færir hann yfir. Katla nær ekki að þræða þetta í gegn. Sendingin upp í hægra hornið ætlur Natalíu. Finnur hann ekki. Jóhanna mikið í boltanum núna. Fram á Emblu. Embla vinnur boltan. Komin inn á teiginn og vel gert þetta. Greta Mjöll hjálpa til og setur hann á fyrsta hornspyrnan hjá Fylki. Boltinn inn á teginn. KF er að hreinsa þetta frá. Natalia tekur við hann þar. Reynir sendinguna fram á við. Finnur ekki Auði sem var þar en KF búið að vinna boltan aftur. Kemur síðan sendingin hérna inn fyrir Lovísa að sleppa í gegn. Hún hundelt eins og gengur. Lovísa kemst á hægri fótinn eða hvað? Þetta fínn varnarleikur þarna. Geggjaður varnarleikur. Hrafnhildur Ylva fyrirliði sýndist mér taka hana ábyrgð og þá allt að vera vitlaust hérna hinum megin. Nú, bakgrinding þarna, þetta Salomons dómur væntanlega bara útspark eða markspyrna eins og það heitir víst. En geggjuð vörn hana hjá Hrafnhildi, ætla ég að leyfa mér að segja. Tíu mínútur eftir af þessum fyrri hálfleik. Kemur sendingin í gegn og það Auður sem eldir en Hrafnhildur Ylva sem fyrr sem stoppar þetta. Sunneva Lovísa gerir þetta vel. Lovísa hann að komast í skotfæri? Nei, færir hann yfir á Natalíu. Natalia komin hér í færið og Natalia setur hann í hornið. Og já, ég ætla að leyfa mér að segja að þvert
svona gegn gangi leiksins. Þá það Natalía Sól Kristinsdóttir sem að skorar þetta mark á 16. mínútu. Skulum sjá það aftur. Frábær skyndisókn. Hér sjáum við hvernig hún klárar þetta. Algjörlega óverjandi. KF Dalvík skoraði Natalía Sól Kristinsdóttir. Já, klárt mál. Og uppleggið að ganga upp hjá KF að spila þétta vörn og sækja hratt. Þarna bara klárlega árangur. Þá kemur önnur sókn hérna hjá KF. Natalía reynir að koma honum inn á tegin en nær ekki að snúa hann út í tegin. Og spurning að sjá, það verður gaman að sjá hvernig Fylkisstelpur bregðast við þessu. Kemur hérna skot. Það verðast nú að vera komið með blóð á tennurnar. Það að norðan. Natalía markaskorar inn hér. Hundelt af Þórunni Birnu sem að komið og hér annað markið! Upp úr þurru. Hver það sem að skora það? Þetta aldeilis búið að snúast við hér. Við verðum að sjá þetta aftur. Natalía hérna brýst upp í hægra hornið. Nú reyndi þetta á hann. Kemur með hann fastan fyrir og það sennilega Sunneva, Lovísa fyrirgefiði sem að skora þetta mark sýnist mér. Annar mark KF Dalvík skoraði leikmaður númer 9, Lovísa Lilja Friðjónsdóttir. Ekki spurning. Og þá þetta aldeilis búið að snúast við hér á 2 mínútna kafla. Og þetta í rauninni kannski sýnir hvað fótboltinn getur verið grimm íþrótt. Fylkisstelpur búin að eiga við að byrja þennan leik virkilega vel, verið í svona meira að skapa sér færi og verið meira kannski í boltanum. En það bara ekkert spurt af því, það eru mörkin sem telja, en hér koma Fylkisstelpur. Komnar inn á tegin, kemur skotið, það hérna framhjá markinu. Var það Klára Dögg sem að sjáum þetta aftur hérna, frábær sending í gegn, vel staðsett þarna og skotið framhjá markinu. En styttist í hálfleikinn, það náttúrulega spurning hvað Halla Guðbjörg nær að stappa stálinu í sínar stúlkur sem að bara hafa spilað hennar fyrir hálfleik vel en eru samt 2-0 undir. En þá það Fylkir sem sækir. Kemur skot frá Klöru. Og kemur langur bolti fram. Svo sending
út af á Þórunni Birnu. Já, þetta yngast eiga Fylkir. Vel gert hjá Jóhönnu hér, frábær sprettur hjá henni. Nær ekki að finna samherja Sunneva Björk. En svo klettur hérna í vörninni. En virkilega fallið tilþrif hjá Jóhönnu hérna. Kemur sendingin fram á við. Klára í baráttunni, það ná að koma þessu frá. Natalía hirðir hann upp. En á ný það Fylkir sem reynir að sækja en verður að hrósa KF fyrir varnarleikinn. Búin að vera ansi þéttar en hér það Lovísa miklu harðfylgi í að komast hérna í áttina teiknum en ná að koma svo frá. Lovísa finnur hann aftur. Gerir þetta frábærlega. Reynir sendingun inn á teginn þær koma því frá. Og mikil ákveðni hjá KF í hérna á síðasta þriðjung. Já, í rauninni bara á öllum síðasta helming. Kemur sendingin upp í horni. Jóhanna er gríðarlega snögg hér. Jóhanna kemst í boltan. En enn og aftur er vörnin hjá KF að halda virkilega vel. Kemur sending upp í hægra hornið. Natalía ætlar hún að leggja upp annað hérna. Það er ekki að finna samherja af. Þetta er góðu varnarleikur hérna hjá Þórunni. Auður vinnur boltan. Lovísa komast í færi eða hvað, leggur hann tilbaka, finnur ekki samherja. Og skemmtilega gert þarna, já, Emblu. Klára, Embla nær ekki að finna hann aftur. Guðni í mikilli baráttu þarna. Fylkir reynir hvað að geta til þess að minnka munin fyrir hálfleik hérna. Jóhanna frábær í taktar enn og aftur hjá henni. Það er ekki að finna samherja. Hörku stemming í Fylkistúkunni, en það allavega. Vel studdar hér af dyggu liði foreldra og aðstandenda. Klára. Fín barátta þarna, Freyja, Júlía. Og það er hálfleikur hér. Staðan 2-0. Natalía Sól Kristinsdóttir með fyrsta markið á 16. mínútu. Við skulum rifja þetta upp. Sjáum hér hvernig hún tekur við boltanum hér og klárar af stakri snild. Það þarf ekki að vera fast ef það er þétt út í hornið og síðan var það Lovísa Lilja Friðjónsdóttir sem að skoraði síðara markið eftir góðan undirbúning Natalíu. Hún er að gera sterkt tilkall til þess að vera mikilvægasti leikmaðurinn hér. Og ég ætla að draga mig í hlé hérna í smá stund á meðan að þjálfarar fara yfir málin með sínu liði.
Já, þá erum við komin aftur hér, síðari hálfleikur framundan. Staðan 2-0 fyrir KF og síðari hálfleikur. Nú er mjög spennandi að sjá hvað Fylkir nær að gera hér. Búin að spila vel bæði lið í rauninni og alltaf erfitt að segja hvort að þessi fórysta er verðskulduð eða ekki því að í rauninni KF-liðið hefur bara varist virkilega vel og verið beittari í skyndisóknunum, þannig að það er ekki hægt að segja þó að Fylkir hafi verið kannski meira með boltann og meira að ógna, að þá hefur það ekki skilað inn marki og það er það sem að gildir. En bæði lið að spila hana leik vel. Þá Fylkir hér kemur skot, búið að skipta markmann sýnist mér. Guðný Jóna Jónsdóttir komin í markið hjá KF. Á köflum svolítið eins og heit kartafla markmannshanskarnir þegar ekki er sérhæfður markmaður í liðinu. Ég held að flestir foreldrar þekki það svona þegar að þetta þarf að láta markmannshanskarna ganga á mótunum ár eftir ár og frábær sending inn að markinu og vel gert þarna hjá Guðný að slá þetta frá. Fylkir mætir til leiks hérna í síðari hálfleik, ákveðnar í að allavega gera þetta að einhverjum leik hérna. Kemur fastur bolti inn á tegin. KF nær að koma sér frá, aftur inn á tegin. Og Þorlaug hérna nær að bera þennan hérna út úr tegnum. Söru og að klára Eva inn á tegin, smá erfiðleikar hana. Elisabeth reynir að koma þessu frá og þetta endar sem markspyrna frá marki KF. Vekk athygli á því að hérna strax eftir leik verður verðlaunafhending og það verður valinn maður leiksins í öllum þessum úrslitaleikjum og Ingimar Elí Hlynsson, minn maður á gólfinu á grasinu, ætla ég kannski að segja frekar, ætlar að taka viðtal við viðkomandi eftir leik, þannig að að gera að hingra eftir því og síðan auðvitað er þetta bara fyrsti leikur af 5 hér næst. Leikur Fylkis og Fjölnis í A-liðakeppni kvenna strax að þessum leikloknum. Þetta var tæft. Fínast að pressa hana. Já, Evu sendingin á tegin frá Viktoríu Smith en þetta fer í fangið á Guðnýju. Guðnýju sparkar langt. Það að finna Natalíu sem að gera þetta vel. En Fylkistúlkur búin að vinna nattur og aftur vinna KF boltan hérna og þá kemur skyndisóknin. En vel gert þarna í vörninni á Fylki og þá geta þær sótt hratt. Sendingin í gegnum miðja vörnina, Guðný út úr markinu og hreinsar þetta frá. Þetta var mikilvægt. Sjáum þetta hérna, engin rangstaða. Og Guðný á hárréttum tíma út úr markinu.
en Fylkis stúlkur gera þetta ákaflega vel. Eva inn á tegin. Það er í vandræðum með að koma þessu frá. En erfitt að koma þessu frá en það gera það á endanum. Vel gert. Rakel. Skoðum aukaspyrnu þarna, ekki dæmt. Lenti illa þarna Embla, sýndist mér. Nú er dæmt aukaspyrna. Virkaði svona pínu eins og Embla hefði fest í grassinu, það gerist nú. Og henni skipt út af. Tók nú einmitt eftir því að þegar liðin gengu inn á völlina það var ein á hækjum. Það er spurning hvort að þau meiðsli hafi orðið hérna á mótinu. En hér er dauðafæri. Kemur skot og frábærlega vari hjá Guðnýju sem að setur hann í horn. Fylkir ætlar að selja sig ansi dýrt hér. Geggja skot á nærstöngina og Guðný þarf að hafa sig alla við. En nær að bjarga sínu liði. Þessi siglir aftur fyrir. Það er svona stefnir í það að þessi leikur gæti verið, seinni hálfleikur gæti verið lengi að líða fyrir norðan konur. Ef Fylkir ætlar að halda þessum uppteknum hætti hér. Natalía missir hann frá sér. Vel spilað hjá Fylki en þetta er lesið. Greta sendingin í gegn en vantaði hlaupið þarna. Viktoría Britte knýr. Lovísa tilbaka á Selmu. Selma síðan með sendinguna upp í hægra hornið. Kannski ágætis hugmynd en hann var bara ekki nóg eftir á tanknum hérna hjá Natalíu þess að ná þessum bolta. Sara Lind í baráttunni þarna við það ná boltanum. Natalía reynir að finna auði, gengur ekki. Geggjuð vörn enn og aftur hjá KF hérna. Ára Lovísa. Mjög skemmtileg barátta þarna hennar og hafsendana. Frábærlega gert hjá Evu og Eva ansi spræk hérna út á hægri kantinum. Natalía vinnur boltan. Katrín eldir. Natalía heldur boltanum ennþá. Snýr. Og sendi ekki síðan inn á tegin. Nær ekki að finna samherja. KF að sækja hérna skot að marki. Það fer í fangið á Emilíu í markinu.
Sendingin fram á við. Spurning hvað Fylkir hefur svona þróttin í það að halda áfram lengi. Þetta reynir á að þegar að gengur einhvern veginn ekkert upp sóknarlega, það ná ekki að ógna eins og þær hefðu viljað. Barátta, vel gert. Greta Mjöll heyrðir þennan upp. Nú það KF að sækja hérna, reyna bara að drepa þennan leik. Þá það nær Fylkir að vinna boltan. Eva fær hann hérna út til hægri, en góður varnarleikur hjá Þorlaugu. Setur hennan út af Eva. Með kastið. Enn og aftur vörnin hjá KF bara of þétt hér. Sara. Sendingin fram á við. Fylkir vinnur boltan. Kemur langur bolti fram upp í hornið, en þarna enginn. ...14 mínútur eftir og KF í bílstjórasætinu hérna með mörkum þeirra Natalíu og Lovísu Lilju. Mörkin á 16. og 19. mínútu. Sendingin hérna fram hægri kantinn út af. Fylkir á innkast. Þær þurfa að fara að fá mark til þess að ná að svona búa til smá spennu hérna í lokin. Það er mjög áhugavert að fá mark frá Fylki fljótlega. Það er allavega gott sjónvarp, sem við segjum stundum hérna á IA TV. Lovísa, hún nær þessum bolta. Fer á hægri fótinn. Sendir hann yfir. Það Selma Mjöll, fyrir á, kemst fram í einni, kemst fram í annari, ætlar að spóla sig allavega í gegn, en Eva mætir þar og stoppar hana. Kemur síðan skot af eða sending. Og Emilía hirðir þennan í markinu. Setur hann niður aftur. Ætlar að spila út úr þessu, pressan kemur frá KF. Og hún ber árangur, kemur skot hér eða hvað. Selma skotið frekar laust og Emilía reynilega sparkar honum bara frá strax og í leik. Vel gert hjá henni. Hár og langur hér. Eva. Þorlaug gerir þetta vel hérna. Setur hann upp í vinstra hornið. Eva í mikilli baráttu hérna við Þorlaugu. Sendingin á miðjuna. Kemur langur bolti fram frá Hrafnhildi. En vel gert hérna að klára. Klara Dögg. Stefnir allt í að KF ætli að sigla þessu bara heim. Það er Sara Lind. Missir boltan til Freyju.
Freyja búin að eiga fína leikarni í vörninni, kemur með boltan fram á Natalie sem hann missir hann frá sér. Hvað gerist hér? Sendingin í gegn, engin rangstaða, Eva í dauðafæri, Eva með skoti rétt yfir markið. Frábær sókn hjá Fylki. Vinna boltan hérna framalega og Eva gerir þetta vel, ætlar að planta honum bara í skeitin. En nær því ekki, fór öfum með við slána. En 10 mínútur eftir, þetta hefði hleypt þessu leik vel upp, kemur langur bolti fram. Það eru ekki að baki dotnar hérna Fylki stúlkur. Mikil barátta, Viktoria Smith hérna í mikilli baráttu, boltinn berst út á Natalíu, út á hægri kantinn, Lovísa tekur hlaupið inn á teginn, Natalía snýr. Kemur hann tilbaka á Selmu, fær hann aftur. Natalía kemur boltanum inn á teginn, aðeins svo framalega fyrir Auði. Og Emilía nær að grípa þetta og frekar þægilega. Það er nokkuð ljóst að ef við fáum fleiri mörk, næsta mark, það mun alveg ráða því, held ég, hvernig þessi leikur fer. Ég myndi halda að mark frá KF í þessari stöðu myndi í rauninni algjörlega drepa leikinn eins og maður segir, og hér er mistök Lovísa með skotið, en Emilía nær að verja aftur. Pínu kæruleysislegt þarna aftast í öftustu línu hjá Fylki. Frábærlega gert hjá Evu, hún búin að eiga flottan leik hérna. Klara, hún að finna, Samirja gengur ekki, Þorlaug setur hann út af. Langt innkast, Klara með skotið að fyrirgjöf, boltinn berst til Viktoríu, en vörnin nær að trufla. Katrín, og hér kemur skot, það er fram hjá markinu. Já, það eru ekki búin að gefast upp ennþá. Það er virkilega vel gert. Fínasta skot. Gengur bara ekki. Kemur sendingin út á Lovísu. Hún er að halda þessi ná. Finnur Auði. Auður tapar boltan hana. Augnablik. Hrafnhildur vinnur hann aftur hér. Sendingin út á Evu, aðeins ónákvæm. Þorlaug með innkastið. Fylkir vinnur hann. Fínasta hlaup þarna upp í hornið, Selma með öll. Sara í baráttunni, Fylkir vinnur boltan. Og Eva nær ekki valdi á þessum. Styttist í þessu. 6 mínútur eftir. 6 mínútur sem að KF þarf að halda út til að verða fyrsta liðið til þess að vinna B-liða bikarinn á Gatorade mótinu.
svona eins og maður segir, það man enginn hver vann HM 2012 en það vita allir hverjir unnu 1930. Þannig að þetta er sterkt að vera fyrsta liðið að allir muna það alltaf og hér er Lovísa að komast í færi nær ekki sýnst að vera vörnin nær að trufla hana vel hérna. Klara gerir þetta vel, sendingin í gegn en það er rangstaða, réttilega dæmd. Þetta var réttur dómur sýndist mér. Selma vinnur boltan, fer í árásina, finnur Auður kominn hér og hún er dæmd rangstað, hann klárar þetta vel. En rangstað dæmd, þetta var tæft held ég. En engu að síður virkilega skemmtilega klárað hjá henni þarna. Sjáum þetta hér. Ég er ekki alveg 100% á þessu en þessi klárun, hún verðskuldar alveg að sjá hann aftur. Sara með langskot hér. Sýnist á öllu að úrslitin séu ráðin. Eva. Frábærlega gert hjá Viktoríu. En vörnin enn og aftur góð. Sunneva lesi þetta vel. Karen finnur þarna Söru, Sara með sendinguna inn fyrir. Þar er Jóhanna Ósk að komast í gegn eða hvað, hún nær skotin á endanum. Jóhanna sem að fór hérna mikinn í fyrri hálfleik á köflum. Finnur hérna færið aftur. Og lendi þarna í einhverju samstuði. Fylkir vinnur boltan. Rakel á Evu, Eva með sendingun inn á fjær. Þar er Jóhanna í dauðafæri og þessi endar í netinu. Og þetta er það ekki Jóhanna Ósk sem að fékk boltan í sig þarna, sýnist mér. Náum að sjá þetta aftur hérna. Jú, það er pressan hjá Jóhönnu Óskarsdóttur sem að skilaði þessu. Og hér er dauðafæri. Fylkisstúlkur við það að jafna leikinn hér. Sjáum þetta aftur hérna, sendingin upp í hornið og Eva sem er búin að eiga frábæran leik, sérstaklega hérna í seinna leik. Dauðafæri en vel varið. Og hér er aftur færi og það ná ekki að klára.
Þá er leiktíminn liðinn og þetta var bara sárabóta mark hjá Fylki. KF Dalvík er fyrsta liðið til þess að vinna B-liðakeppni kvenna á Gatorade mótinu á Akranesi og við skulum rifja upp mörkin sem að skópuð þennan sigur. Það er Natalía Sól Kristinsdóttir sem að skoraði fyrsta markið hér á 16. mínútu. Var þá nokkuð gegn gangi leiksins að mér fannst, en það var síðan Lovísa Lilja Friðjónsdóttir sem að bætti við öðru marki 3 mínútur síðar eftir góðan undirbúning Natalíu og þar við satt þangað til á 47. mínútu þegar Jóhanna Óskarsdóttir minnkaði muninn fyrir Fylki. Fylkir gerði hvað þær gátu til þess að jafna leikinn og eiga bara virkilega hróskilið fyrir að gefast aldrei upp. En við munum nú fylgjast með verðlaunaafhendingu í þessum leik og síðan mun Ingimar Elí Hlynsson taka viðtal við þá stúlku sem var valin maður leiksins eða stúlka leiksins. Gefum báðum liðum gott lag. Bæði liðin væntanlega koma hér en við náttúrulega erum meðvituð um það að framundan er síðan leikur Fylkis og Fjölnis í A-úrslitum hér á Gatorade mótinu. Sé nú ekki Ingimar Elí ennþá. Í öðru sæti gefum fóra gott lag Fylki. Og þá er í rauninni bara beðið eftir því að bikarinn fara á loft hér. Frábært mót hjá KF, taplausar, unnu alla sína leiki. Unnu alla sína leiki í mótinu. Unnu Fylki tvisvar, 3-1 á föstudaginn, 2-1 í dag. En ég ætla bara að leyfa mér að hrósa báðum liðum fyrir bara virkilega góðan leik. Mikið af efnilegum stelpum hér á ferð og það að
Það er KF Dalvík sem að vinnur hátíðisverðlaunin líka. Það fer vel á því. Gaman að sjá að kappið ber engan ofurliði hér. Það er og þá er það maður leiksins. Hver er það sem að verður fyrir valinu? Mér finnst það líklegt að þar verði fyrir valinu Natalía Sól Kristinsdóttir. Það er mikil reikistefna hérna. Og í sjálfum úrslitaleiknum valinn MVP leikmaður leiksins, Gatorade Geitin, og hún hefur verið Gatorade Geitin. Natalía, gefum við gott það. Natalía Sól réttilega metin sem maður leiksins að ég held og hún ætlar að koma í viðtal og endanlega hjá, er það ekki Ingimar Elí sem ætlar að taka það viðtal við hana eða hvað? Það er mögulega eitthvað að fara forgörðum hér eða hvað? En bikarinn á eftir að fara á loft. Fyrsta sæti í flokki B-liða á Gatorade 2025, gefum við gott klapp KF Dalvík. Og hér fer bikarinn á loft og bara virkilega vel að þessu staðnar. En hvort að Ingimar nær að koma sér í viðtalið að reyna að ná í Natalíu hér og Natalía er mætt til Ingimars og gefið orðið yfir hann. Já, við erum komið með hérna í viðtal Gatorade Geitina, MVP, leikmaður úrslitaleikins. Natalía, hvernig er tilfinningin? Góð. Þið vinnið frábæran sigur á Fylki í úrslitaleik 2-1, þú leggur upp, þú skorar annað, þetta hlýtur að vera frábær dagur. Geggjaður dagur. Hvernig er búið að vera á mótinu? Hvernig er búið að vera? Nú erum þið komið á 50-daginn, 6 tíma keisla að norðan, búin að eyða helginni saman, 50, föstudag, laugardag og núna sunnudag. Er þetta besta tilfinningin? Já, þetta er geggjað. Natalía, innilega til hamingju. Takk fyrir. Þökkum Ingimar fyrir það og við dörfum okkur í hlýjan og gerum okkur klár fyrir næsta leik. Það er A-lið úrslitin hjá stelpunum, Fylkir, Fjölnir og ég dreymi í þau hlýja þangað til að það hefst allt saman. Ekki fara langt.
Hver segir þú meir ekki dreyma? Hver segir þú? Já, þá það bara næsta vers. Framundan leikur Fylkis og Fjölnis í A-liða úrslitum. Og við skulum renna yfir liðin hjá Fylki fyrst. Í markinu númer 37 Kristín Birna Steinarsdóttir. Númer 5 fyrirliðinn Dagmar Guðjónsdóttir. Númer 7 Karendís Vigfúsdóttir. Númer 11 Auður Kolka Kristinsdóttir. Númer 13 Þórunn Birta Einarsdóttir. Númer 35 Júlía Katla Júlíusdóttir. Númer 39 Kládia Bieta. Númer 55 Birgitta Sigríður Bjarkadóttir. Númer 77 Rakel Ósk Valgeirsdóttir. Númer 81 Arni Tinna Aradóttir og númer 91 Emilía Káradóttir. Varamaður hjá þeim í dag 97 Elma Sóley Hlynsdóttir og Halla Guðbjörg Þórðardóttir þjálfari þeirra. Lið Fjölnis þannig skipað að í markinu númer 41 Svala Margrét Jónsdóttir, númer 3 Theodóra Ólöf Sigurbjörnsdóttir, númer 7 Karitas Svava Karlsdóttir, númer 9 Harpa Lind Hermannsdóttir fyrirliði, númer 15 Unnur Anna Bjarnadóttir, númer 17 Eyrún Ísabella Aðarsteinsdóttir, númer 19 Hrafndís Karen Óskarsdóttir, númer 35 Fanney Rut Kristinsdóttir, númer 36 Eydís Ír Guðjónsdóttir, númer 47 Silja Rún Jónsdóttir og númer 66 Steinun Birna Arnardóttir og varamenn hjá Fjölni í dag númer 8 Sigurrós Kara Hjartardóttir og númer 72 Tara Líf Ingadóttir og þjálfari þeirra Pétur McIlroy. Númer 37 Kristín Birna Steinarsdóttir, númer 5 Dagmar Guðjónsdóttir sem einnig fyrirliði, númer 7 Karendís Vigfúsdóttir, númer 11 Auður Kolka Kristinsdóttir, númer 13 Þórunn Birta Einarsdóttir. Þetta fer vel á stað hjá okkur, fyrsti úrslitaleikur frábær, skemmtun og gott sjónvarp, 2-1 sigur KF á Fylki. Þessi tvö lið sem að mætast hér í dag. Sigurðu. Það var liðið Fjölnis. Það í byrjanlega númer 41 Svala Margrét Jónsdóttir, númer 3 Theodóra Ólöf Sigurbjörnsdóttir, númer 7 Karitas Svava Karlsdóttir, númer 9 Harpa Lind Hermannsdóttir sem einnig fyrirliði, númer 15 Unnur Anna Bjarnadóttir, númer 17 Fjölnir vann báða sína leiki á föstudaginn. Þessi keppni var þannig skipta að hún var þannig að það voru þriggja riðlar á föstudaginn og svo aftur þriggja riðlar á laugardaginn. Fjölnir vann báða sína leiki á föstudaginn og sinn leik einnig á. Þessi lið mættust á laugardaginn. Fjölnir Fylkir og þá vann Fylkir 2-0. Þetta við erum að fá aftur úrslitaleik þar sem að liðin hafa mæst áður og áðan var það þannig að liðið sem vann fyrirleikinn vann seinnileikinn og spurning hvort að það búið að setja eitthvað trend í gang en þetta byrjar strax krafti hér. Fjölnir í sínum típisku gulu og bláu búningum og Fylkir í appelsínugulum og svörtum. Fylkir með lið í úrslitum í bæði A og B-liða keppninni sem bara virkilega frábært hjá þeim. Greinilega uppgangur í kvennaboltanum í Árbænum sem virkilega gott. En frábælega gert Eyrún, vinnur hann hér framalega en Fylkir nær að stoppa þetta. Dagmar sendir hann út til hægri. Fylkir hápressu hérna, Fjölnir fyrirgefiði. Theodóra stríðir þeim hérna aftast. Kemur bara fyrsta skotið að marki. Það Fjölnir sem á það. Það vera Eydís Ír sem átti það.
Kristín í markinu. Fylkir að spila út. Þessi bolti af Emilíu og út af ekki rétt. Það er Fjölnir sem á þetta. Önnur tekur innkastið. Ekki dæmt þarna. Þessi bolti af Fylki og Fjölnir á. Önnur Anna. Hrafndís skiptinguna yfir til vinstri á Theodóru. Fjölnir að byrja þetta krafti hérna. Ætla greinilega að hefna sín frá því í gær. Karitas tilbaka. Harpa færir hann yfir á Silju. Silja missir hann aðeins frá sér og Fylkir vinnur boltan framalega en vel svípað hérna hjá Svölu Margréti. Má náttúrulega segja að þetta sé grannaslagur. Ég held að það hljóti að vera já, ég myndi halda það að það væri í rauninni ekkert lið sem að myndi planta sér á milli Grafarvogs og Árbæjar. Þannig að það er gaman að því. Við fáum einmitt hérna seinna í dag FH og Haukar í úrslitum í B-liðum kalla ef ég maður rétt. Það var það Fjölnir sem að mér finnst nú Fjölnir vera að byrja þennan leik örlítið meiri krafti svona, en það var svo sem eins og áðan að Fylkir byrjaði leikinn mjög vel og ógnaði þangað til að KF skoraði 2 mörk bara á 3 mínútna kafla og gjörbreytti þar með stemmingunni í leiknum. En spurning hvort að Fjölnir nær að ná þessu fyrsta marki. Þetta var hörkuvörn. Þarna boltinn út á Unni. Emilía pressar á hana, sendingin tilbaka á Svölu í markinu. Kemur sendingin upp í hornið Eydís kemst þarna framjá fyrsta varnarmanni og þetta bara vinnur horn hérna. Virkilega vel gert hjá Eydísi. Náðu ekki að ráða við hana þarna. Fyrsta hornspyrnan, kemur Lárboltinn á teiginn, hann laus í teignum, Fylkir í vandræðum með að koma þessu frá. Emilía síðan, kemur skot frá Hrafndísi, en það ná að stoppa þetta og þarna aukaspyrna, virkilega vel gert hjá leikmanni Fylkis sem ég sé nú ekki númer hvað en náði var á undan í boltan og steig fyrir og vinnur aukaspyrnu. Þetta var leikmann númer 17 sem nú ekki á skýrslunni. Sem gæti það verið 77 mögulega, Rakel Ósk. Fylkir stelpur aðeins að ná svona aðeins að lenda hér. Hver á þetta? Já, vel gert. Já, Hrafndísi. Fylkir færi boltan yfir hérna
Það er að ná að sækja hérna, vel gert hjá hér það er Unnur Anna sem að gerði þetta virkilega vel í vörninni og Fjölnir vinnur síðan innkast hérna upp í horninu. Það er að skapast hörku stemming hérna í höllinni, stúkan alveg þéttsetin og virkilega gaman. Ég vil bara hrósa knattspyrnufélaginu IA fyrir umgjörðina sem að er utan þessa leiki hérna. Það hlýtur að vera bara hörku upplifun fyrir stelpurnar að virkilega vel gert hér. Karen Dís, já, hún er leikmaður númer 7 á skýrslu en í búning númer 17 og ég ætla bara að segja fyrir okkur IA TV menn, það er bara heiður svolítið að fá að taka þátt í þessari umgjörð og vera partur af því og okkar mikil ánægja að reyna að gera þetta eins vel og við mögulega getum, þannig að það sé líka partur af upplifun leikmanna að ég vil bara benda á að þetta við erum í rauninni að gera þetta bara eins og hér væri meistaraflokksleiki að ræða og vonum að fólk sé ánægt með það. Það er Auður sendingin yfir til hægri á Júlía nær til boltans af harðfylgi en Hrafndís vann hann fyrir Fjölni og hér er aukaspyrna dæmt, hlýtur að vera og Kládía býð þetta brotlega hérna. Guðmundur Valgeirsson aftur dómari leiksins hér. En ég svo sem ætti nú að segja það aftur því að nú er mögulega aðrir áhorfendur einhverjir mættir að skjánum. Örn Arnarsson heiti ég og með mér í þessari útsendingu er Ingimar Elvar Ágústsson hérna á myndavélinni og velkomin að skjánum þeir sem voru að bæta stuð mögulega úr Grafarvoginum. Fylkismenn búin að vera, það er búið að vera að horta mikið á IA TV í Árbænum, hins vegar í morgun hafa báðir fyrstu úrslitaleikirnir frá Fylkisliðum og Fylkisstelpur fannar að ná að setja aðeins meiri pressu á Fjölni hér heldur en þær gerðu í upphafi leiks. Staðan þá 0-0 hins vegar er að detta í 10 mínútur og þetta er vel spilað út úr þessu hérna hjá Fjölni. Kládía vinnur boltan fyrir Fylki og hann berst alla leið tilbaka á Kristínu. Kristín á Arneyju. Hún tilbaka á Birgittu sem að setur hann fram kantinn. Og Fjölnir endar síðan á að vinna boltan. Steinunn reynir sendinguna fram á við. Hún berst á Auði. Og það Fylkir á þetta innkast. Þessi út af og Fylkir á fram innkastið. Hér framundan í dag er síðan bara næsti leikur klukkan 11:30 er úrslitaleikur í A-liðakeppni drengja. Það er Breiðablik FH og síðan klukkan 12:45 er B-liða úrslitaleikur stráka. Það er Haukar FH og síðan í C-liða úrslitunum klukkan 2 er það Breiðablik og Stjarnan sem að mætast eintómir grannaslægir en engin eins og Haukar FH. Það er alvöru. Vel gert hérna hjá Steinunni
Og hver að þetta engast, það Fjölnir. Greli bara þetta, enn og aftur, bara eins og í fyrri úrslitaleiknum, greinlega mjög jöfn lið að eigast við hér. Sem er náttúrulega bara alveg stórkostlegt. Eyrún reynir sendinguna inn á teginn, það er lesið af Birgittu, skot síðan hérna frá, já er það Hrafn Dís, sjá þetta aftur, kom hérna algjörlega upp úr þurru, vinnur, lesa þessa sendingu og bara beint í skotið og þetta leit vel út, en fram hjá markinu, en fyrsta marktækifærið svona sem að er hægt að telja í þessum leik. Við ætlum að bíða í einhverja 12 mínútur eftir því. En ég vilja reyna að finna samherja, gengur ekki. Fjölnistúlkur gera þetta vel. Kemur sendingin hérna í áttina að teignum. Það er herða frákastið. Sendingin yfir ekki nákvæm. Vel gert hjá var rángstæða dæmt hér. Silja Rún hérna greip vel inn í þetta. Það eru skiptingar hjá Fjölni. Eydís Ýr og Steinunn Birna að fara að velli. Og inn á koma þær Sigurrós Kara og Tara Líf. Skemmtilega gert hjá Karinni. Karin með flotta takta hérna. Og stíð á hana hérna, Guðmundur. Lætur sem ekkert sé. Tara Líf fekk nú þarna smá klapp á bakið ef það er þetta orðaða pent, en Guðmundur brosti bara öllu saman og Kládía Theodóra hver á þetta innkast, það er Fylkir. Dagmar leggur hann tilbaka á Birgittu. Birgitta sé með sendingu fram á Karinni og sendingin tilbaka. Þetta er hotspyrna væntanlega sem að, nei, ekki hotspyrna. Já, ég var eitthvað að horfa villst á þetta. 10 mínútur eftir að fyrri hálfleik, staðan ennþá 0-0. Fín pressa hjá Fylki. Emilía sér hann aðeins frá sér þarna og Fjölnistúlkurnar ná að komast frá. Vel gert þarna hjá Sigurrós. Sendingin ekki nóg nákvæm. Kemur síðan önnur sending sem að endar á réttum stað. Theodóra fer í árásina. Birgitta til varnar. Theodóra, vel flott skot. Og vel varið hjá Kristínu í markinu. Við erum að sjá þetta aftur hérna, fínasti sprettur hjá Theodóru Ólöfu. En vel staðsett í markinu, Kristín.
Fylkir að mjakast fram völlin hér. Vinna annað innkast. Hörku barátta hérna, leikurinn fær að fljóta og það vantaði lítið upp á Karen kemist í færi þarna, en vel dæmt. Hann var ætlað að fara að dæma aukaspyrnu en svo sá hann Karen var að sleppa í gegn en náði ekki alveg í gegn. En sérstu vera Þórunn sem að tekur hotspyrnuna fyrir Fylki. En á nærstöngina Tara kemur svo frá. Finnur Theodóru með flottan snúning hérna. Theodóra segja með sendingun í gegn, engin rangstaða hér, nei, ekki fer flaggið á loft. Og hér frábærlega varið hjá Kristínu. Það Unnur Birna sem að slapp í gegn. Sjáum þetta aftur hér. Ég held að okkar maður á línunni hafi verið pínu tapað einbeitingunni þarna, en hann á móti gaf Kristínu Birnu tækifæri til þess að sýna hversu hún megnug í markinu hjá Fylki. Frábær varsla hjá henni. Kemur sendingin, hornið, það bara feint í stöngina og aftur inn á teiginn, boltinn laus þar, hvað gerist? Hér kemur skot síðan og Kristín ver enn á ný og hérna hefur ein af Fylkistúlkunum fengið smá högg á andlitið. Við sjáum aftur hennan darraðadans hérna. Það kraftin í skotið, þannig að Kristín Birna klára þetta, þá Elma Sóley kemur inn á. Emilia, sendingun í gegn. Karen. Hvor á undan í boltan. Vel gert hjá Sölu. Fylkir við hann á frákastinu þarna. En Fjölnisstúlkurnar ná að koma þessu frá. Góð barátta hér. Kládía gerir vel. En Fjölnir vinnur boltan. Sigurrós. Frábær vörn hjá Arneyju Tinnu. Haukamenn eru mættir í hús. Önnur skimur sendingin fram. Sigurrós. Nei, Birgitta heitir hún víst. Það 5 mínútur eftir af fyrri hálfleik. Staðan ennþá 0-0. Vonum að sjálfsögðu að úrslit ráðist í venjulegu leiktíma. Vonum að þurfi ekki vítakeppni í þessum úrslitaleikjum hjá okkur. Það aldrei neitt sérstaklega gaman. Svona ekki fyrir liðið sem tapar þar segja. Hrafndís vinnur boltan fyrir Fjölni. Það koma þessu frá. Dagmar snýr langur bolti fram. Karen nær ekki til boltans. Sigurrós tilbaka á henni. Önnur með sendinguna fram. Fylkir nær að komast út úr þessu. Kládía reynir að finna Emilíu Önnur á undan í boltan. Önnur finnur Hrafndís á Töru. Sendingi frá henni. Ekki á samherja. Karen. Frábærlega gert hjá Theodóru. Theodóra nálgast teiginn, fer á hægri fótinn. Leitar að skotinu, það ná að loka á það. Hrafndís. Nær ekki skotinu. Sigurrós setur hann aftur inn á teiginn en
Þórunn Birta setur hann aftur fyrir. Frábær sókn hjá Fjölni. Vantaði henslumuninn hana. Áhorfendur á engan hátt sammála þetta. Annar helmingurinn segir burt með boltan, hinn inn með boltan. Hvort þessi fer bara aftur fyrir. 22 mínútur liðnar. Stefni nú, það er svona ekkert sem bendir til þess að við fáum mark hérna í fyrri hálfleikinn. Þá reynir á þjálfarana að þeir komið með eitthvað pínu nýtt í síðara hálfleiknum. Unnur. Undan í boltan hérna en missir hann út af. Langt innkast hér hjá Kládíu Finnur Karinni og dæmt aukaspyrna hér, vel dæmt hjá Guðmundi. Karen reynast bara dálítið erfið við að eiga hana fyrir vörnina hjá Fjölni. En þá er það Dagmar Guðjónsdóttir sem að tekur þessa spyrnu. Hún er að setja hann væntanlega inn á teiginn. Gerir það. En Fjölnir nær að koma þessu frá. Sigurós sendingin hérna í gegn, nær ekki í gegn. Hrafndís missir hann frá sér. Unnur, nei, þetta er að Unnur. Silja Rún sem að gerir vel undir pressu þarna. Þetta er Unnur eins og er. Fanney kemur að vel á móti boltanum, nær að vinna hann. Theodóra mínúta eftir að fyrir áleik náum við að nær annarkvort liðið að krafsinn marki, það sýnist ekki. Kemur langur bolti hérna fram hægri kantinn hjá Fylki. Tara Kládía vilja setja vel. Kemur langur bolti fram. Svala Margrét ekki neinum vandræðum með þetta. Það finnir stelpur að spila út hérna. Kemur langur bolti fram. Munar litla Fanney komist í gegn þarna. Theodóra hins vegar. Og Theodóra í skotið en það ná að komast fyrir. Þá flautar Guðmundur til hálfleiks, staðan 0-0. Og ég ætla að draga mig í hlé hérna á meðan að þjálfarar ráða ráðum sínu með sínu liði.
Já, komið sæl aftur. Framundan síðari hálfleikur hér. Hörkuleikur í gangi. Fylkir Fjölnir. Staðan 0-0 eftir fyrri hálfleik. Vek athygli á því að verði jafnt þá er framlengt 25 mínútur og síðan vítakeppni ef á þarf að halda. Við vonum að sjálfsögðu samt að liðin bara útkljái þetta í venjulegum leiktíma. Eins og ég nefndi áðan að þá spiluðu þessi lið saman í gær og þá vann Fylkir 2-0. En kemur sending í gegn en vel meðanótunum sem fyrr. Kristín Birna í markinu hjá Fylki. Theodóra komið núna át hægra megin. Kládía sér við henni þarna. Theodóra átti frábæra spretti hérna upp vinstra megin í fyrri hálfleiknum. Unnur Anna kemur og tekur innkastið. Fjölnir byrjaði leikinn af miklum krafti. Það er spurning hvort það er alltaf að taka sama stíl á það í síðara hálfleiknum. Tók Fylki smá stund að komast inn í leikinn. Það er Fylkir sem spilar út úr þessu hérna. Fín pressa hjá Sigurrós þarna. Rakel sendir hann í gegn hérna, Unnur í kapphlaupi, Karen er fljótari, Karen er að sleppa henni í gegn. Karen og frábærlega varið hjá Svölu Margréti. Geggjuð markvarsla. Sóknin frábær, við verðum að sjá þetta aftur og eftir þegar að færi gefst. Það verða Fjölnir að sækja hér og hornspyrna, þá náum við kannski að sjá þetta færi hjá Karinni. Sjáu þið hvað hún er snögg. En verulega vel gert í markinu og þá er það hornspyrna hinum megin. Það var að minna á einhvern bortennisleik hérna. Dauðafæri öðrum megin, horn hinum megin. Þá kemur Karen. Henni sendinguna fram á Emilíu. Unnur sér við því. Hvað endar þetta? Það er Fylkir. Sendingin fram. Emilía að sleppa hérna upp í vinstra hornið. Og Svala út úr markinu. Dagmar missir hann frá sér þarna. Það er að Kládía. Hún er að verjast þessu og setja boltan í horn. Góð hornspyrna inn á teiginn.
Tara setur hann hérna út, tilbaka á Silju. Nær Fjölnir að halda þessari pressu hérna. Silja, en Dagmar les þetta. Og innkast sem að Fjölnir á. Tara að finna Sigurósi, gengur ekki. Dagmar gerir þetta vel. Dagmar fyrir Fylki. Lesið af Eyrún. Steinun gerir vel hérna. Þetta er á Silju. Silja setur hann fram á Theodóru. Hún leggur hann tilbaka. Eydís. Finnur ekki samherja. Þá kemur Karen. Gerir þetta vel. Karen reynir að finna Emilíu. Vel gert í vörninni þarna. Ná að hreinsa þetta frá. Boltinn berst hérna til Svölu Margrétar. Það er engin leið að segja hvernig þessi leikur mun fara. Kemur langur bolti fram. Theodóra sleppaði gegn. Nær ekki að taka með sér þarna. Theodóra og það er sjá við henni. Góð vörn hjá Fylki. Geggjuð tækling hjá Töru. En Karen nær að standa hérna af sér alls konar tæklingar en frábærlega dæmt hjá Guðmundi. Hann Það er hörkuleikur í gangi, við skulum hvetja stelpurnar áfram Fylki, áfram Fjölnir. Já, þetta er þarna þekki ég, það er geggjuð stemning í þessari höll hérna núna. Ég held að það hafi verið þjóðráð að halda þessa úrslitaleiki hérna inn í höll frekar en út á aðalvelli eins og var einhvern tímann hugmyndin. Ég held að þessi stemming hefði aldrei skapast þar. Og þessi umgjörð sem að verið að bjóða stelpunum og krökkunum upp á. Kemur Dagmar með boltan inn á teiginn. Fjölnir nær að hreinsa frá. Birgitta í baráttunni. Fjölnir nær að hreinsa. En Birgitta gerir vel í að halda þessum inn á hérna. Og þetta er Fylkir sem á þetta. Hún er ekki samherja. Dagmar setur þetta inn á teiginn en Svala ætti ekki að vera í neinu vandræðum með þetta. Boltinn berst á Fanney snýr tilbaka og Theodóra komin aftur hérna vinstri megin, er að sleppa í gegn en hún er rangstæð.
Hrafndís finnur Theodóra reynir sendinguna inn fyrir, þetta lesið af vörninni og Dagmar með smá tíma hérna, ekki mikinn þó, sendir hann upp í hornið, Hilma Sóley að elta hérna, Svala öryggi uppmálað hérna, Dagmar vinnur boltan, næri ekki að finna samherja, reynsa frá að Hörpu Lind, þetta vel gert. Tara Fanney tilbaka á Hrafndís fær hann aftur síðan hérna út í hornið á Theodóra fer á hægri fótinn og á skot hérna fallið sókn hjá Fjölni. Sjáum þetta aftur hérna áhugaverð hugmynd verður að segjast. Ekki dæmt þarna. Emilía nær að snúa, reynir að finna, Karinni gengur ekki. Það er það Fjölnir. Steinun sendingin inn á teiginn, vel lesið. Þarna Birgitta vel staðsett þarna. Það þarf að gefa horn hins vegar. Hrafndís sem að kemur yfir til þess að taka hornið. Hár og góður bolti hér, skalli. Theodóra sýndist mér eiga þennan skalla. Sjáum aftur hérna. Vel útfært en hann ekki að stýra þessu markið. Fjölnir er með ágætis tök núna á þessu leik, minnst það svona líklegri ef eitthvað er Fylkir að þurfa að verjast hérna. Kardias. Theodóra. Rángstaða dæmt hér á Emilíu. Tæft var það. En það er ekki margt sem bendir til þess að við sleppum við framlengingu hér í þessum leik. Það er lítið sem skilur þessi lið að, það er nokkuð ljóst. Kemur langur bolti fram, Fanney í baráttunni en Auður Kolka les þetta vel. Þetta er gríðarleg barátta í gangi hérna, kast sem Fylkir á.
Og skipta Fylkiskonur enn og aftur. Júlía kemur aftur inn á fyrir Elmu Sóley. Langur bolti fram. Fanny tekur hann niður, missir á honum. Þær gefa það ekki eftir. Steinunn. Já, Hrafndísi. Tara með skot af löngu færi en beint í fangið á Kristín Birnu. Þessi markmenn hafa hillað mig báðar tvær. Það sem að þekkja til mín vita að ég hef sérstakann áhuga á markmannstöðunni, ekki síst kvennamegin. Þannig að ég kann vel að meta efnilega markmenn. Það bara svoleiðis. Þær hafa báðar sýnt frábæra takta í þessum leik. Og í rauninni miklu leyti þeim báðum að þakka að það ekki verið skorað í þessum leik ennþá. En Hedís nær ekki að halda þessum inn á. Karítas gerir þetta vel hérna og brotið á henni síðan. Það var ekki þægilegt. Aukaspyrna sem að Fjölnir á hérna inn í miðjur hringnum. Bolti fram. Það vantaði hlaupinn í stíl við sendinguna. Vel gert, Emilía. Að finna Karen, gengur ekki, kemur langur bolti fram. Og hér Fanny að sleppa í gegn, en hún nær ekki að halda einhvern veginn einbeitingu eða halda taugunum niðri. Þarna hefði hún alveg getað gefið sér örlítið meiri tíma. Sennilega eitt besti möguleikinn, ja, allavega í síðari hálfleik. Hedís gefur þetta vel. Dagmar, langur bolti fram. Fjölnisvörnin. Nær að stoppa þetta. Þórunn sending upp í hornið. Það missi jafnvægi hérna. Dagmar vinnur boltan fyrir Fylki. Fylki sendingin inn á tegin, en þar engin sóknarmaður. En þar var Svala Margrét hins vegar sem að gera þetta fagmannlega hérna. Þræði boltan í gegnum sperrurnar. Það ekkert allir sem að gera þetta svona, sko. Aukaspyrna dæmd á Fjölni. Það nú þegar einn leikur búinn, allavega sem að ég vissi af áðan í morgun, sem að fór í framlengingu og vítakeppni hérna út á svæði. Karítas vinnur boltan fyrir Fjölni, missir hann aðeins svo langt frá sér hérna. Það kemur Karen. Karen reynir að þræða í gegn hérna Emilíu og fast. Svala með langan bolta fram. Dagmar fyrir Fylki. Hérna boltan framalega Elma Sól á Emilíu. Karen síðan. Karen reynir að finna færið. Eyrún rekur hann í burtu. Og Karen rekin frábærlega gert hjá henni. Góðu snúningur. En kemst ekki
fram hjá Unni sem að gerir vel í að stíga nú þarna og boltinn aftur fyrir 5 mínútur eftir. Erum við ekki að fá mark í þennan leik? Það setur alla sjónvarpsframleiðslu í uppnám ef að við förum að fá mikið að leikjum í framlengingu og vítakeppni. Kemur frábær sending í gegn frá Theodóru. Fanney Rut í baráttu við Kládíu hérna. Fanney komin út í horn, setur hann tilbaka. Frábær snúningur hér er að komast í dauðafæri, sendingin út í teiginn, en það er ná að bæja hættunni frá hér og frábær sprettur þarna. Hér er skot og spyrna fram. Caritas skallar þetta inn á miðsvæðið. Karen tekur hann niður. Karen setur hann upp í hornið. Júlia í baráttu við Caritas. Caritas vinnur innkastið. Skipting hjá Fjölni. Fylkir vinnur innkast hérna hátt á vellinum. Dagmar fær hann hérna sendingin í áttina að Karinni. Vandræðagangur hérna þessi á Fjölni, það ná að koma þessu frá. Sigurrós. Ekki dæmt hendi, hann var svona hendislykt, handalikt, ef það er eitthvað til. Caritas með innkastið. Það hlýtur að vera Fylkir sem á þetta. Já. Elma. Emilíu reynir að setja Karin í gegn. Þetta var frábær hugmynd. Dagmar gerir vel langubolti fram í gegnum allan pakkan og beint í fangið á Sölu. Theodóra. Birgitta ræður illa við hana. Theodóra snýr tilbaka á Hrafndísi. Eyrún heldur boltanum. Hefur á Unni. Unnur með steininu fyrir fram að sig. Finnur hann ekki. Og þá kemur Fylkir. Emilía. Karen með pláss núna. Hvað gerir Karen hér? Kemst fram hjá Hörpu. Færi boltan yfir sendingin aðeins og aftarlega þarna fyrir Birgittu. Nei, ekki Birgittu. Þetta er Júlia. Júlia sem er sendingun aftur á Karinni og nær til boltans. Emilía tekur hlaupið en Unnur les þetta. Dagmar innan við mínúta eftir hérna núna. Dagmar. Þórunn missir boltan. Theodóra reynir að finna Fanneyju. Gengur ekki. Eyrún. Langa bolta fram. Auður sá við því. Það gerir Theodóra hér. Kemst ekki í boltan. Caritas les þessa sendingu. Þetta er eiginlega síðasti séns núna hérna. Fanney eldir. Auður er á undan í boltan og þarf að gefa innkast hérna framalega á vellinum. Það þurfa að flýta sér.
Guðmundur er ekkert að fara að gefa neinar mínútur hérna eða sekundur. Hún þarf að flýta sér Caritas. Þetta er síðasta sóknin. Klart mál. Hún verður bara að lúra þessu eins langt og nálægt markinu og hún getur. Fanney, og hér kemur skot frá Sigurrós en það er bara, við erum að fara í framlengingu. Og við förum í framlengingu, tvisvar 5 mínútur. Spennan er gríðarleg. Já, ég ætla að draga mig bara í hlé og reyna að jafna mig hérna af þessari spennu í augnablik á meðan að undirbúin er þessi framlenging. Jæja. Það er spenna í þessu. Fyrsta framlengingur okkar í dag. Hérna í beinni. 2005. Og svo vító ef að áþarf að halda. Þetta setur allt í steik. Næsti leikur á að hefjast klukkan 11:30. Það verður alveg krefjandi að ná því. Það gæti orðið smá senkun á því. En auðvitað, næsti leikur á dagskrá er sem sagt úrslitaleikur í A-liðum karla, FH Breiðablik, en hér er það stelpurnar sem að eiga sviðið, hörkuleikur í gangi.
Fyrri hálfleikur Framlengingar hafinn hérna. Það er Fjölnisliðið sem að byrjar hér af krafti. Eydís setur pressu á Arneyju sem að setur hann út af. Erfitt að segja hvort liðið svo sem hafi verið átt betri leik. Ég svona hefur fundist Fjölnisliðið heilt yfir svona stjórna leiknum örlítið meira, byrjað báða hálfleikana af krafti en Fylkisliðið hefur náð að ógna vel með góðum skyndisóknum. Unnur með sendinguna inn í 8 markinu en markverðir beggja liða. Ég nefndi það hérna fyrr í útsendingunni að þær hafa átt mjög góðan leik og gripið inn í bæði með því að koma út og taka stungusendingar en einnig að verja mjög vel þegar á hefur þurft að halda. Kemur sendingin inn fyrir Eydís, nær ekki til boltans. Kládía setur hann aftur fyrir og hotspinna hér. Frábær boltinn á teiginn og þarna kemur skalli rétt yfir markið. Sýndist að vera Eydís sem átti skallan. Frábær hotspinna. Þetta hefði hæglega getað endað með marki. Fyrsta færið í framlengingunni er Fjölnis. Það geta orðið snúið að velja þennan sem er kalla Gatorade geitina úr þessum leik. Kemur skot og það fyrir að varnarmanni og aftur fyrir. Það er Fjölnir sem er að byrja framlenginguna betur. Sjáum hérna Theodóra hér og er ekki Hrafndís sem á skotið og það er af varnarmanni og aftur fyrir. Fjölnir gerir allt til að sækja þetta fyrsta mark hérna. Kemur hotspinnan, ná ekki skotamarkið. Hrafndís fyrirgjöfin frá henni, það ná að hreinsa þetta frá. Karitas tekur frákastið. Það er ekki að koma þessum fram hjá Þórunni en Fylkir heldur pressunni. Kemur Karitas með kastið. Karen nær þessum fyrir Fylki. Fjölnir heldur pressunni. Vel gert hjá Eydísi. Eydís komin inn á teiginn. Eydís komin upp að endamörkum. Nær hún þessum. Nei, ég missir hann aðeins svo langt frá sér. Hlýtur að vera að fara að síga aðeins í fæturnar á þessum stelpum. Þetta er náttúrulega 50 leikurinn á 3 dögum. Þó svo að þetta sé 2025 þá eða bara 2025, það er öll fyrir manna. Sumar stelpur eru búin að spila 100% af þeim mínútum sem eru búnar. En við höfum verið þokkalega heppin með veður hérna á þessum móti. Hér er hætta, vel gert hérna í vörninni hjá Hörpu Lind. Ef hún er ekki í boltan þá stígur bara út þannig að þetta er fljótt að líða hérna, 5 mínútur eru bara alveg að verða búnar. Hefur nú verið einhver umræða framlengingar í fótbolta.
Hér fyrri hálfleikur framlíkingar liðin. Þessi framlíking hefur ekki valdið mér vonbrigðum allavega eins og þær gera nú stundum í stóru mótunum. Nú þarf bara að vera snöggir að skipta. Í rauninni á þjálfari ekkert að vera að fá einhver tíma til þess að ræða við sín lið. Ég vona að Guðmundur sé ekkert að leyfa allt og mikið eitthvað spjall. Við höfum ekki tími í það. Já, Fjölnisstúlkur eru allavega tilbúnar. Það er ekkert að bíða eftir skipunum frá Guðmundi. Ja, síðustu 5 mínúturnar skildum við fá mark eða lendum við í því að fara í vítakeppni. Ekki það er gott sjónvarp en mikið drama yfirleitt tengt því en ég er ekkert sérstaklega hrifinn að því að leggja það á börn að vera sá eða sú sem að púrar vítinu sem ræður úrslitum. Kemur skot og það er bara fyrsta markið. Geggjað mark. Ég sá bara ekki hver það var þetta, Rakel Ósk. Og upp úr þurru komast Fylkisstúlkur yfir. Sjáum þetta aftur hérna, þvílík negla. Og Svala sem er búin að eiga frábæran leik í markinu. Ég gat ekki betur séð en þetta hefði verið Mark Fylkis skoraði númer 77 Rakel Ósk Valgeirsdóttir. Rakel Ósk. Á 57. mínútu. Og þá er spurning hvernig Fjölnislið bregst við því að þær eru búnar að eiga mun betri framlíkingu hérna í fyrri hálfleiknum voru þær líklegri til að skora, héldu góðri pressu á Fylkisliðinu en það er ekki spurt af því. Karitas vinnur boltan fyrir Fjölni hérna. Fínasta pressa frá Emilíu og innkast sem að fylgir á. Emilía að finna Karin gengur ekki í dag, Mar setur hann síðan út af. Fjölnir á innkast. 2,5, nú líður þetta er svo fljótt að líða núna.
Karítas kastar langt hérna, nei. Finnur Töru, fær hann aftur sem kemur sér með langa spyrnu inn á teiginn. Kládía nær ekki til boltans og Fjölnir jafnar! Þær voru ekki lengi að því. Við gætum eftir allt saman verið á leiðinni í vítakeppni. Sjáum þetta aftur. Eitraður bolti. Ætlaði vörnin að taka þetta eða ætlaði sóknin að taka þetta. Hrafndís Karen búin að eiga frábæran leik. Kórónar það hérna með marki. Ég veit fyrir báðum liðum, áfram Fylkir, áfram Fjölnir! Gríðarleg spenna í þessum leik. Og bara mínúta eftir að framlengingunni. Það er í rauninni bara þegar svona tvö svona jöfnlið mætast, það er eiginlega alveg bara sorglegt að annar lið þurfi hreinlega að vinna. Þeir eiga bæði einhvern veginn skilið sigur finnst mér, en það er ekki endilega spurt að því. Fjölnir reynir að sækja hér, Dagmar verst vel, kemur boltanum fram, Karen tekur við honum, Fjölnir vinnur hann aftur. Tara reynir sendinguna yfir á Theodóru, gengur ekki. Fylki gengur hins vegar illa að koma þessu frá. Emilía gerir það reyndarni hér. Og Silja Rún grinn þarna. Theodóra nær hún að halda þessum inn á. Nei, hún gerir það ekki. Og þar með rennur tíminn út. Og það er bara svoleiðis. Við erum á leiðinni í vító. Vítastutt í keppni. 3 víti á hvort lið áður handtekið í bráðabanni. Já, hérna hér. Og Let's get down to business. Give you one more night, got this. We've had a million. já, ég ætla að draga mig á lítið hér, bara að jafna mig hérna þangað til að þetta hefst allt saman.
Já, þá er Guðmundur búinn að fara yfir allt saman með þeim hérna. Það er Fylkir sem byrjar og það er Karen Dís Vigfúsdóttir, sýnist mér, sem átti fantafínan leik, sem að byrjar. Svala Margrét í markinu. Veka athygli á því að reglum samkvæmt að þá eru allir leikmenn inn á vellinum, eingöngu leikmenn inn á vellinum og þær verða að vera inn í miðjurhringnum nema markvörður og sú sem spyrnir. Og það er Karen sem tekur fyrstu spyrnuna, hún ver, Svala ver. Þetta eru grimmörlög. Karen átti frábæran leik, tók sénsinn á því að Svala myndi skutla sér, en Svala sá við henni og það er Tara, varamaðurinn, Tara Líf Ingadóttir, sem að tekur fyrsta víti fyrir Fjölni. Kristín Birna í markinu, átti frábæran leik einnig. Kristín. Gleymið því ekki að Fylkir vann fyrir leik þessara liða. Tara, það er varið. Já, hérna hér, þetta er bara eins og vítakeppninnar á EM. Virðist vera að gengur illa að skora úr vítum. Hver er næst? Emilía, sýnist mér. Káradóttir. Get ég ekki betur séð. Nei, þetta er Birgitta. Nei, þetta er 97. Nei, 91. Emilía Káradóttir. Vantar ennþá mark í þessa vítakeppni. Kemur Emilía og það er öryggið uppmálað. Fylkistelpur komnar yfir. Gríðarleg spenna hér og það er, sjáum spenningin í áhorfendum einnig, og þetta er ekki bara einhverju Fylkis og Fjölnis fólk. Það vilja allir vera nálægt og sjá. Það var að Theodóra Ólöf Sigurbjörnsdóttir sem var virkilega spræk í leiknum. Getur jafnað hér fyrir Fjölni og hún gerir það. 1-1 í vítakeppninni, 2-2 samtals. Þá er það, sýnist mér, Auður Kolka Kristinsdóttir, númer 11, sem valhoppar hér að vítapunktunum. Svala Margrét Jónsdóttir til varnar. Þriðja og síðasta víti fyrir bráðabanna. Og Auður með skot aftur beint á markið. Og Svala aftur, lætur ekki plata sig út í hornið. Annarkvort hornið. Og þá getur Hrafndís Karen Óskarsdóttir, markaskorari Fjölnis í framlengingunni, getur tryggt þeim hér fyrsta Gatorade bikarinn í A-liðum kvenna í fjórða flokki. Kristín Birna reynir að sjálfsögðu að stoppa það. Hrafndís er klár, Hrafndís tekur skotið og það er út í hornið. Kristín Birna gerði allt sem hún gat, en hún bara náði ekki út í hornið. Og það er Fjölnir sem hann er að hefna fyrir tapið gegn Fylki í gær.
og þær eru vel að þessu komnar en Fylkisliðið átti frábæran leik og ég vil hrósa þeim fyrir þeirra leik. Svona er þetta bara stundum, þú spila vel en vinnur ekki. Málið var bara, þetta var fjall með Fjölni í dag og við fáum hérna verðlaunaafhendingu eftir smá og það er eitthvað sem segir mér að Hrafndís Karen verði mögulega valinn Gatorade Geitin úr liði Fjölnis. Ég veit það ekki en það kemur allt saman í ljós. Við kannski rifjum upp mörkin núna á meðan við bíðum eftir verðlaunaafhendingunni. Sjáum hérna fyrst Rakel Ósk sem skorar með þessu bylmingsskoti fyrir utan teig. Þarna hélt meðal annars ég að þetta væri búið en Fjölnir bara nánast í næstu sókn. Hrafndís eltir þessa sendingu frá Caritas sem er alveg eitruð. Vörnir veit ekki hvort að hún á að taka hann, markmaður veit ekki hvort að hún á að taka hann og Hrafndís gerir vel í að klára þetta og síðan auðvitað fór þetta í vítakeppnina sem að endaði með 2-1 sigri Fjölnis. Vel að þessum sigri komnar. Við erum að biðja alla að fara upp í stúku. Klöppum vel fyrir Fjölni og Fylki. Önnur silfurverðlaunin hjá Fylki í kvennaflokkinum. Fjórða flokki kvenna, silfur í bæði A og B liðum. Það er bara mjög vel gert. Þannig að í samanlögðu, ef það væri eitthvað til, þá væri Fylkir bara sigurvegari Gatorade mótsins. Svona heilt yfir. Svona annað sæti að meðaldali, það er nokkuð gott. En það er alltaf sárt og alltaf sárt að tapa en já, ég við bíðum bara spennt eftir að sjá hvaða leikmaður er Gatorade Geitin úr liði Fjölnis. Við erum fylgt stúkur, mikið klapp, þú ert að standa sig frábærlega. Einu svenn fyrir Fylki. Það er fyrir gaman að sjáum hérna þjálfara Fjölnis, Pétur McIlroy, sem að hvatti áhorfendur vel til þess að fagna Fylkisliðinu. Bara drengilega gert og en Fjölnisstúlkur taka hér við verðlaunapeningunum sínum og valinn hefur verið leikmaður úrslitaleiksins, MVP úrslitaleiksins, Gatorade Geitin og leikmaður úrslitaleiksins af þessu sinni er markmaður Fjölnis, Svala Margrét. já, sko, varði 2 víti, stóð sér frábærlega í leiknum. Ég held að þetta sé bara mjög sanngjarnt og vel að þessu komin. Svala Margrét Jónsdóttir. Stúlkna aðliða Gatorade-mótið 2025, Fjölnir! Og þær fagna þessu ógurlega sjálfsögðu. Nú bíðum við bara eftir Ingimar Elí Hlynssyni
Nú fara liðin í úrslitum drengja að labba inn. Við ætlum að biðja ykkur að rýma völlinn, setjast upp út stúku og taka vel á móti FH og Breiðablik. Hver segir, þú megir ekki dreyma? Hver segir þú, átt ekki hér heima? Átt þína von, átt þína trú, þínu draum, þína lífsins brú. Já, þá er bara næsta vers að bresta á hér. Það er ekkert eftir neina að bíða. Breiðablik FH í A-liðum karla. Og við ætlum að renna yfir byrjunarliðin og byrjum á blikunum. Í markinu er nummer 23 Sölvi Hafsteinsson, nummer 16 er Ísak Sæþórsson, 26 Erik Máni Robertosson, nummer 30 Ernir Páll Kristjánsson, nummer 44 Þórarinn Magnússon, nummer 48 Ólafur Hersir Arnbjarnarson, nummer 58 Mustafa Átni Bangura, nummer 62 fyrirliðinn Agnar Nóel Hallsson, nummer 64 er Bjarki Hrafn Guðmundsson, nummer 90 Tristan Baldur Baldvinsson og nummer 96 Átni Jakob Óðinsson. Á varamannabekknum hjá blikum er nummer 1 Guðmundur Kári Ingvason, nummer 10 Patrekur Leo Unnarsson, nummer 28 Fálki Stefán Ernisson, nummer 42 Snorri Steinn Guðmundsson, nummer 54 Aron Bjarki Óttarsson og nummer 94 Birkir Logi Jónsson. Þjálfari þeirra er Guðjón Gunnarsson. Förum yfir í FH-inga. Þar er í markinu nummer 1 Hákon Leo Muller, nummer 8 er Benjamin Nói Svavarsson, nummer 10 Alexander Óli Magnússon, nummer 12 Lárus Flóki Björnsson, nummer 18 Magnús Páll Eyjólfsson, nummer 22 Jökull Máni Davíðsson, nummer 24 Fannar Helgi Kristinsson, nummer 30 Breki Fjalar Valdimarsson, nummer 32 Víkingur Rapp Þórhallsson og nummer 36 Jón Mikael Gesson fyrirliði og nummer 70 Guðmundur Árni Guðrúnarsson og á bekknum 92 Lárus Hörður Elmarsson og þjálfari þeirra er Arnar Sigþórsson. Númer 24 Fannar Helgi Kristinsson, númer 30 Breki Fjalar Valdimarsson, númer 32 Víkingur Rapp Þórhallsson, númer 36 og þetta er, eins og segi, þetta er að bresta á. Árni Guðrúnarsson, númer 92 Lárus Hörður Elmarsson. Viðstjórinn á FH í dag er Arnar Sigþórsson. Góða skemmtun! Þetta er komið af stað. Og sjá. Þetta er allt orðið rétt hjá mér hérna og já, þessi lið, ef ég reyna að finna út úr í það, eins og ég kom nú svo sem inn á áðan að FH-liðið er umtalað hversu sterkir þeir hafa verið í þessu móti. Þeir unnu sinn riðil A2 með 9 stig.
31 mark skorað, 31 fengið á sig. Breiðablik var í sama riðli. Hér kemur FH, það er bara fyrsta markið. Það er bara fyrsta markið. Það þurfti ekki að bíða mínútu eftir því. Og þakið ætlar að rifna af IATV höllinni hér. Sjáum, ég sé nú bara ekki númerið á honum sem að skoraði þetta, en það kemur rúndarinn loksins í gang. Og mark FH skoraði leikmaður nummer 22, Jökull Máni Jökull Davíðsson. Máni Davíðsson strax á fyrstu mínútu. Já, það er varla að maður sé komin í gang hérna. Við þurftum að bíða í, yfir 50 mínútur eftir marki síðast. Það er að segja í úrslitaleik aðliða hjá stelpunum. Við þurftum ekki að bíða 1 mínútu eftir fyrsta markinu hér. Já, ég ætlaði að segja, Breiðablik var í sama riðli, endaði þar í öðru sæti, þannig að þessi lið eru búin að mætast áður. Og þar fór leikurinn 7-1 fyrir FH. Þannig að það er já, þetta er alveg greinilega í töluverðum sérflokki þetta FH-lið. Í gær unnu FH-ingar í undanúrslitum lið IA 5-1 til að komast hérna í úrslitaleikinn og Blikar unnu Stjörnuna 1-0. En Blikar hérna í, látið ekki blekja ykkur, að það eru Blikar sem eru í hvítum treyjum og svörtum buxum sem eru í rauninni FH litirnir, en FH í sínum varabúningum alsvartir. Og þá var það Blikar að sækja, ná ekki að ógna. Ólafur með innkastið, kastar hérna upp í hornið fyrir Tristan og hann pressar frá honum, skapar fyrsta hornið. Eggert Kári Karlsson kom inn á flautuna og það eru talandi geitur, það eru geitur úr meistaraflokki kvenna sem eru á línunum. Ég get ekki betur síðan en það sé Erna Björt Elíasdóttir og Selma Dögg Þorsteinsdóttir, byrjunarliðsmenn í meistaraflokksliði IA. Eggert Kári Karlsson þetta fyrrum leikmaður IA og fyrrum leikmaður Kára einnig. En Blikar hér að ógna, en FH-ingar gera þetta vel. Víkingur en missir boltan út af. Blikar að reyna að svara þessu, kemur sendingin hérna inn fyrir, en vel lesið hjá Mustafa. Mustafa færi boltan hérna yfir Ólafur. Hersir missir hann frá sér og Jón Mikael fyrir liði nær þessum bolta, kemur hann fyrir, en Blikar ná að hreinsa, en þetta er ekki góð hreinsun, ekki langt, og það kemur síðan skot hérna frá Lárusi Flóka, en Sölvi ver þetta í markinu. Og Sölvi kemur út og grípur þetta. Þetta er náttúrulega gríðarlega erfitt fyrir hvaða lið sem er auðvitað, eins og Blikar lendi í hérna að fá þessa gusu í andlitið hérna svona snemma leiks, fyrsta markið, og hér er vandræði í útspilinu og það er dauðafæri FH-inga og þeir bara skora annað markið.
Ég sá nú ekkert númer á treyjunni hjá þeim sem skoraði, en við skulum sjá það aftur. Þetta er bara vel lesið. Og já, það er bara ómerkt treyja. Mark FH 8, skoraði Benjamin leikmaður Nói. númer 8, Benjamin Nói Svavarsson. Og þetta mark á 70 mínútu. 5 mínútur á milli markana hjá þeim. Og það virðist stefna í það verði ekki mikil spenna í þessum leik, ekki nema Blikar dragi eitthvað fram úr erminni. En ég sækja Blikar, en vel gert hjá F-fæðingum hérna, sendingin inn fyrir. Aftur er það Benjamin Nói með boltan hérna. Sendingin inn á fjær. Og Jökull skýlir þessum og FH fær horn. Taka þetta stutt. Víkingur. Það var Fannar Helgi Kristinsson sem skoraði annað mark FH-inga. Fannar Helgi, númer 24 á skýslu. Blikar í vandræðum með að reynsa þetta frá. Náði þó hérna á endanum. Og aukaspyrna dæmd hér. Mustafa spila tilbaka á Sölva. Sölvi aftur á Mustafa, kemur pressan frá FH. Þetta er, þeir ráða illa við það. Alexander nær ekki að gera sér matur þessu hérna. Víkingur nær ekki til boltans. Þórarinn. Víkingur gerir þetta frábærlega hérna og hornspyrna. Maður velti fyrir sér með þegar að pressa F-fáinga er svona áhrifaríka, hvort að það sé ekki einfallega bara skynsamlegra fyrir Blikana að taka svona aukaspyrnur langt, sparka langt, kemur hárbolti inn á teginn, Blikar skalla frá út í teginn, Fannar með hann yfir á fjær og þeir ná að skalla þetta frá, en síðan kemur skotið og Sölvi ver. Og F-fáingar með boltan, Jón Lárus Hörður sem var nú talin upp meðal varamann áðan, en það er kannski voru vandræði með leikskýsluna. Og aukaspyrna dæmd hér á Ísak.
Mustafa gerir þetta vel hérna. Árni spilar út til hægri. Blikar að gera þetta vel hérna. Erik missir boltan. Mikil barátt í Blikum hérna. Við það að vinna boltan hérna hátt á vellinum. Alexander missir hann og Blikar með boltan í hérna nú. Blikarna togaði niður. Benjamin frábær barátta hérna. Leikurinn fær að fljóta, sendingin inn fyrir Alexander. En Erni Páll á undan. Sölvi síðan með tæpa sendingu en hún gekk upp á þessu sinni. Og Tristan færir hann inn á miðjuna, síðan langur bolti fram. Og Jón Mikael tilbaka á Hákon. Ernir út á Tristan. Ernir aftur og farið aftan í Agnar þarna og aukaspyrna dæmd á Benjamin. Blikar taka þetta stutt enn einu sinni. Agnar. Vel gert, finnur Erik við það að spila sig í gegn hérna F-fangar. Vel gert hjá Jóni Mikael. Jón sterkur hérna, fær faðmlag hérna. Vel dæmt, leikurinn fær að fljóta. Alexander með boltan fyrir, Mustafa nær að stoppa það. Og síðan Ólafur Hersir setur hann út af. Rétt rúmlega hálfnaður hérna fyrir hálfleikurinn staðan. 2-0 fyrir FH, þægileg staða þeirra. Það verður orðið mannabreiting í teiminu hjá mér. Þakka Ingimar Elvar Ágústssyni fyrir hans störf hérna fyrstu 2 leikina. Daniel Mar Andrason mættur á svæðið og tekur við á honum og mun standa vaktina það sem eftir þessar útsendingar með mér. Þakka fyrir það. Vel lesið þarna hjá Benjamin. Okkarlega mikilvægt. Og rangstaða dæmt hér á Víking. Koma F-fangar, Alexander í skoti, það fer í varnarmann og Blikar reynsa frá. Alexander spila honum tilbaka. Guðmundur Árni yfir á Benjamin. Benjamin síðan. Nei, þetta ekki Benjamin. Þetta Benjamin. Blikar vinna boltan en frábær sprettur hér en sjáið þið FH vörnina. Ekki dæmt þarna. Agnar Nóel var þarna á harðaspretti, sýndist mér. Hér hins vegar Alexander og góð blokkering þarna. Lárus kemur og tekur innkastið. Tæpar 9 mínútur eftir að fyrri hálfleik
í þessum leik hérna, okkar þriðja úrslitaleik og Gatorade mótinu hinnu fyrsta. Og Víkingur vinnur hotn fyrir F-inga. Taka þetta stutt hérna. Boltinn inn að markinu og Mustafa setur þetta næra blokkar að þetta og Blikar ná að koma þessu frá. Og nú þarf að koma stuðningur hérna með. Árni Jakob þarf að snúa, reynir sendinguna yfir, nær að finna samherja, Ísak. En vel gert þarna hjá Jökli. Hákon. Vel gert hjá Blikum. Þarna aukaspyrna hlýtur að vera, nei. Kemur sendingin í gegn en það rangstaða á Víking. Spurning hvort að Eggert Kári hefði hægt að dæma aukaspyrnu þarna fyrir Blika. Það var í þægilegri stöðu eða í góðri stöðu. Með langubolti fram. Þá er það Víkingur fyrir FH. Víkingur, Mustafa hangir í honum hana, en vel gert hjá honum Jökull. Jökull aftur á Víking og þetta var virkilega skemmtileg sókn hjá FH-ingum. En skotið í hliðanetið. Góður samleikur þeirra hérna tveggja. En vantaði bara rétt að binda endan út í náða. Það komu Blikar. Þá getur sömu til Árna Jakobi þarna, ætla að þræða hann í gegn á Tristan. Gekk ekki. Og kom langur fram. Agnar framlengir á Víking. Kraftur í Víkingi hérna. Nær að komast fram fyrir Ólaf. Víkingur með fallega sendingu yfir á Benjamin. Hann reynir að finna Jökul, finnur ekki. Magnús frábært mark. FH-inga. Það var Breki Fjalar að þessu sinni sýndist mér sem að skalla hann á endanum í netið. Og ég gæti ekki betur séð en það væri Breki Fjalar Valdimarsson númer 30 sem að stangaði þennan inn. Skulum sjá þetta aftur. Fínn undirbúningur. Jökull hérna með sendinguna inn á fjær og virkilega vel gert. Og FH-ingum halda bara engin bönd. Og hér kemur, annað dauðafæri, boltinn og annars slána. Man hefur ekki undan hérna, Jökull hér. Fer á hægri fótinn og skot frá honum bara dansar hérna ofan að slána. Og aukaspyrna dæmt hér á Blika. Þetta er upp í móti fyrir Blika, það er bara svoleiðis. Ljóta Blikar að stilla upp í vegg. Kemur spyrnan, þetta var fallið aukaspyrna. Tók bara sensin á hann, færi
að veggurinn myndi opna sig sem hann gerði. Það er Breki var ekki langt frá þessu. Það var það F-fangar Víkingur. Vel gert hjá Jökli þarna, mikil barátta og þetta endar sem markspyrna fyrir Blika. Pressan hjá F-fangum ansi mögnuð. Víkingur og vel varið hjá Sölva og boltinn aftur inn á teiginn. Þetta er ekki búið eða hvað? Jú, nei, Víkingur heldur sinn á. Frábær snúningur hjá Víkingi, geggju tilþrif og fín vörn þarna. Víkingur með ansi libran sprett hér. Greinilega efnilegu drengur hann á ferðinni. Boltinn inn á teig, Blikar skalla frá. Fangar halda boltanum. Guðmundur Árni aftur út á Jöku, boltinn í gegn og Blikar ná að stoppa þetta. Lárus Flóki við það að sleppa hann í gegn. En vörnin að halda þessu. Ísak fyrir Blika. Vel gert. Sendingin ætluð. Þarna Lárus náði að komast inn í gegnum þetta. Já, Blikar gefa innkast hér. Frábær sending, Víkingur komin í dauðafæri, fer fram hjá Sölva og setur þetta í netið. Og þetta heldur bara áfram að verða verra og verra fyrir Blika. Sjáum þetta aftur hérna. Sendingin frá Breka. Og Víkingur heppinn hérna með deflection eða hvað sem maður kallar það frá Mustafa. Mark F-fangar skoraði nummer 32, Víkingur Hrafn Þórhallsson. Já, það þýðir ekkert að leggja árar í bát. Og þá flauta til hálfleiks hér. Staðan 4-0 fyrir FH. Og við skulum rifja upp áður en ég dreg mig í hlé. Við skulum rifja upp mörkin. Það var fyrst Jökull Máni strax á fyrstu mínútu sem að skoraði þetta mark fyrir FH. Það er bara að leggja hann í netið þarna. Það var síðan Fannar Helgi Kristinsson sem skoraði næsta mark eftir vandræði uppspili Blika. Það var síðan þriðja markið kom á 19. mínútu, Breki Fjallar Valdimarsson sem gerði það. Og enn og aftur, þetta er virkilega fallega gert hjá þeim, fallegu skalli og svo var það Víkingur
Á endanum Víkingur Hrafn Þórhallsson sem að bætti við 4. markinu eftir mjög skemmtilegan, sjáum hlaupið frá honum þarna og kemst fram hjá Sölva og leggur hann í netið. Ég ætla að draga mig í hlé meðan að þjálfarar ræða við sín lið og ekki fara langt. Jæja, þá allt til reiðu hér. Eggert Kári Karlsson búinn að setja þetta í gang aftur, staðan 4-0 fyrir FH eftir fyrri hálfleikinn og þá því miður fyrir Blika. Það virðist þetta bara vera spurningin hversu stór verður sigur FH-inga, en hrósa Blika fyrir að leggjast ekkert niður og leifa þeim að labba yfir sig. Þeir ætla að halda áfram að berjast fyrir þessu og vonandi ná þeir í kannski 1 sárabóta mark eða svo. Það var það Blikar. Jakob nær ekki að finna samherja þarna. Liðið einfaldlega hörkugott. Hákon, langur bolti út til vinstri, vel lesið þarna en óheppinn. Og aukaspyrna dæmd á Blika.
Fangar, Jökull. Fýt bolti yfir á Lárus Flóka sem að finnur síðan Breka sem að bindur endanútin og skora sitt annað. Og þetta mark á 27. mínútu. Skulum sjá það aftur. Þarna er bara allt of mikið pláss fyrir FH-inga og Breki bætir við öðru marki sínu. FH skoraði leikmann með 30, Breki Fjalar Valdimarsson. En aukaspyrna dæmt hér á Snorrastein á Blikum. Langur bolti fram vel með á nótun og hann að Sölvi kemur boltanum frá upp í loft og þá þarf ekkert að láta boltan falla. Vel gert hjá Lárusi, kemur langur bolti fram, vel gripið inn í það. Boltinn tilbaka, kloppið þarna Fálki og brotið þarna á Agnari. Það er svo löng sending hana. Innkast sem að FH-ingar eiga. Víkingur vinnur hann fyrir FH. Heldur boltanum, frábær sending en rangstaða dæmd. Skemmtilega gert. Óheppnir þarna. Hér fyrir í morgun, búin að fá 2 mjög spennandi og skemmtilega leiki. Fyrst var það KF sem að sigraði Fylki í B-liðakeppni kvenna 2-1. Síðan vann Fjölnir Fylki í A-liðakeppni kvenna í vítaspyrnukeppni. En öllu minni spenna hér í þessum leik. Síðan framundan hjá okkur er í B-liðakeppninni leikur FH og Hauka. Og síðan í C-liðakeppni drengja er það Breiðablik Stjarnan. Sem að sáleikur er klukkan 2. Það var Jökull. Skemmtilegi taktar hjá honum. Mustafa reynsa frá. Árni fellur við hér. Nefndar þetta. Það er Árni liggur eftir og Eggert Kári stöðvar leikinn. Koma FH-ingar, Breki með pláss hérna út í teginn, vel leist þarna á Birki Loga sem að hreinsa þetta frá. Sjúkavenna á fyrri leikur þessara liða var nú
tiltölulega öruggur sigur F-inga. En Blikar eru eina liði sem að hafa náð að skora hjá F-ingum. Gerðu það einmitt í þeim leik. Þannig að þeir hafa sýnt að það er hægt, en þetta er kæruleysislega gert og F-ingar að detta í dauðafæri hér. Benjamin fer í skotið í varnarmann. Þeir ná að halda þessu, aukaspyrna hlýtur að vera, já. Brotið á Fannari þarna rétt á vítateigslínunni hreinlega. Hver er það sem ætlar að taka þessa spyrnu? Það er fyrirliðinn. Jón Mikael. Þetta er klárlega skot. Fastur bolti, en þetta er vel varið hjá Sölva. En þeir hafa verið í vandræðum með útspilið eða uppspilið. Sjáum aftur þessu aukaspyrnu á Jóni. Fastur bolti, mikilvægt hjá Sölva að halda þessum bolta og hann gerði það. Þeir fá að takast á hér, strákarnir hjá Eggerti. Þetta lítur að vera aukaspyrna, já. Enn og aftur er pressan hjá F-ingum að skila árangur í Jökull, færir hann yfir. Hér er sjötta markið. Það er Lárus Flóki sem skorar það eftir frábæra sókn. Enn og aftur. Lárus Flóki Björnsson, númer 12, með þetta mark á 34. mínútu. Enn og aftur eftir að þeir vinna boltan hátt á vellinum. 12 sem skoraði mark F á Lárus Flóki Björnsson. Það verður verðugt verkefni að velja mann leiksins eða Gatorade geitina úr þessum leik. Skemmtileg tilraun hérna hjá Fálka. Blikar vinna boltan, fallega gert hjá Agnari. Agnar, vel gert hjá honum. Færi boltan hérna yfir til vinstri, F-ingar sjá við því. Jón reynir að finna samherja, gengur ekki. Aron Bjarki síðan út til vinstri, síðan er það hérna Árni Jakob. En vörnin hjá F-ingar er að sjá við honum, eins og þeir hafa náð að gera hér í dag. Kemur frábær sending í gegn og það er Jón, leggur hann á Jökull en Sölvi ver, Jökull fær hann aftur, sendir hann fyrir, þar er Jón með skot í stöng. Þvílík sókn hérna hjá F-ingum. Sjáum þetta aftur hér. Við sjáum markusluna hjá Sölva, geggjuð og Jón hamrar hann síðan hérna í stöngina.
svaka tilþrif í gangi hérna. F-engar halda áfram og Benjamin með skot hérna himinn átt yfir. Já, þetta F-lið í töluvörun sérflokki hérna á þessum móti verður að segjast bara alveg svo er. Þetta bara þessi pressa hjá þeim líka bara alveg geggjuð sko. Hérna, en líka ná að bjarga þessu núna. Skemmtileg sending hérna yfir til vinstri. Aron Bjarki nær ekki þessum bolta. Lárus hreinsar þetta frá og Sölvi tekur hann upp. F-engar enn með boltan hérna. Jón fer í skotið, það fer í Mustafa, hendi segir Eggert Kári. Það er að 7 mínútur nákvæmlega eru eftir og þá er það, sjáum við að Víkingur komin aftur inn á fyrir FH. Fannar fer á velli í staðinn. Víkingur eigi að taka þetta strax eða er það Jón? Jón á að taka þetta. Þarna kemur það. Nei, þetta er rétt framhjá. Ég sá þennan inni. Jón hérna. Ég hann ekki svo eini held ég. Með viðburðin hérna nálægt mér í stúkunni. Virkilega góð aukaspyrna en rétt framhjá markinu. Það koma blikar. F-engar verjast þessu vel. Jón upp í hægra hornið. Aðeins og langur fyrir Lárus. Nei, Magnús Flóka. Magnús Pál. Ég er að rugla þessu öllu saman hérna. Og er það Jón nálgast teginn fyrir skotið og þarna kom það. Það var nokkuð ljóst að hann vildi fá eitt inn. Hann er búinn að eiga nokkra sensa. Fyrirliðinn Jón Mikael Gestsson. Og þetta var að dýrar í gerðinni. Sjáum þetta, fær hann bara hérna eftir innkast og þarna er hann bara búinn að ákveða hvað hann ætlar að gera sko. Og algjörlega óverjandi fyrir Sölva. Og þarna kom 7. markið. Eru búin að jafna markaskorunina gegn Blikum í frá því á föstudaginn. Og ennþá 10 mínútur eftir. Þetta er erfitt að halda í drifkraftinn fyrir eins og Blikana í þessari stöðu. Það er bara rosalega erfitt. En þeir eiga heiðu skilið. Mér finnst ekki fundist þeir vera neitt að leggja upp laupana eins og maður segir. En FH-liðið er bara gríðarlega sterkt. Jökull. Nei, þetta er Víkingur. Og boltinn berst hérna yfir til vinstri. Það er einhvern veginn eins og Asíu F-engar allstaðar. Alltaf klárir. Magnús á Benjamin. Og Magnús á Jökul. Baka á Guðmund Árna. Hann skiptir yfir á Lárus. Lárus og höfðin hann að missi boltan út af. Kemur langt innkast og þá var Jón fyrirliði mættur þar.
Og hendi dæmt á blikana þarna. Jæja, sjá hvað blikar geta gert hér. Getlega gert þarna hjá Þórarni en vörnin sér við honum. Fólki nær hann þessum, já, hann gerir það. Og þetta slapp fyrir horn. Einhverjir hætt komnir í stúkunni þarna. Engin aukaspyrna dæmt þarna. Blikar fá að halda áfram. Fólki. Þetta ansi skemmtilegt. Jón bara neitað að fara frá þarna. 3 tilraunir til þess að senda boltan fram hjá honum en þetta endar í hornspyrnu. Taka stutt. Fólki. Smá einbindingarleysi á F-fæðingum þarna. Og F.A. nær að hreinsetta frá. En vel gert þarna hjá Blikum að stoppa þetta en þetta klaufagangur aðeins þarna í framhaldinu. Jón, þessi rangstaða alveg klár á Breka. Bara hrósa, sko ég ætla að hrósa F-fæðingum fyrir þessa pressuvörn sem þeir eru að spila, hún geggjuð. En ég ætla líka að hrósa Blikum fyrir að halda fram að reyna að spila í gegnum hana. Þetta auðvitað 4. flokkur, þetta yngra ári í 4. Og þá það Gísli, fín pressa hjá Blikum. Þetta endar í innkasti sem að F-fæðingar eiga. Blikar vinna boltan. Boltin út til hægri, þetta á langt fyrir Fólka. Geggjað spil hjá F-fæðingum, Jökull. En varnarvinna góð hjá Erni þarna. Erni Páll tilbaka á Sölvi síðan með hann langan fram. Þórarinn reynir að komast undir þetta. Text. Frábær sending hjá Þórarni. Þórarinn fær hann aftur. Og en F-vörnin bara geggjuð. Fannar með sendinguna í gegn, Jökull að komast í Víkingur, það gerir hann, lyftir honum yfir Sölva og geggjað mark hjá Víkingi. Já, þegar manni fannst einhvern veginn eins og Blikar væru kannski mögulega að fara að ná einhverju svona sárabótar marki. Þá gerist eitthvað svona, bara kemur ein sending í gegn, Víkingur. Frábærlega afgreitt. Þetta miklu flóknara en það virðist. Þannig að þeir eru 2 með 2 mörk. F-fæðingarnir. Spurning hvað hver verður fyrir valinu á Gatorade geitinni?
Það er ekki að sjá að F-fangur sé búin að þetta sé 5. leikurinn þeirra á 3 dögum eins og ég segi, komið nokkru sinnum inn á það. Það er þvílíkt brækir. Undan í allt. Jón reynir hælspyrnuna hérna. Skemmtilega gert hjá Fálka, brotið á honum síðan, hann lítur að vera aukaspyrna hana. Já. Og fann fyrir þessu Snorri Steinn. Hjálpaði á fætur að Eggert Kára Karlssyni. Mögulega fallið illa. Hann vill skiptingu, já. Og heldur hendinni á sér þarna, vonandi ekki alvarlegt. Aukaspyrna þarna sem að Blikar fá. Nú væri ég þeir, gefa mér bara smá tíma til þess að stilla upp. Nei. Aron Bjarki kemur sér inn á teiginn. En enn er það FH-vörnin sem að sér við þeim. Þarna er væntanlega rangstæða á Víking en ekki dæmd. Hins vegar kemst fram hjá Sölva. Víkingur gerir þetta skemmtilega hérna en Blikar ná að koma sér frá. Það var rangstuðu lykt af þessu. Þetta er skemmtilega gert. Aron Björki missir hann frá sér en Blikar ekki af baki dottnir. Sendingin hérna fram. Þórarinn leitar að hjálp Fálki. Það er ekki að finna hann. Þá koma F-fáingar. Nei, engin flaggi fór aftur niður. Jón leggur hann fyrir. Núna er flaggað rangstæða. Flaggi fór á loft seint og síðan meir. Fór á loft, fór svo aftur niður. En það er þetta væntanlega bara að renna sitt skeið. Spurning hvort að Blikar ná í eitt sárabótamark hérna í lokin. Nei. Það er kannski þá frekar að F-fáingar bæti við. Spurning hvort þetta er ekki bara komið gott. Hálfbolti fram á við. F-fáingar gera þetta vel. Og Jón hér ætlar að snúa þetta fyrir markið en gengur ekki og nú hlýtur Eggert Kára að fara að flauta þetta af hreinlega því að leiktíminn er liðinn. Spurning hvort að við erum einhvern uppbóta tíma hér. Ég er ekki alveg að sjá hvað það er. Eggert lítur á sína eigin klukku sem er sú sem skiptir máli og flautar til leiks loka. 8-0 sigur F-fáinga. Þeir eru vel að því komnir að vera Gatorade meistarar, mótsmeistarar 2025. Við skulum rifja upp mörkin. Það var Jökull Máni sem að skoraði fyrsta markið strax á fyrstu mínútu og setti tóninn svolítið. Víkingur hérna með sendinguna fyrir markið og síðan var það Fannar Helgi Kristinsson sem bætti við öðru markinu. Það var svo Breki Fjalar Valdimarsson sem skoraði þriðja markið sem var hans fyrra mark. Eftir góðan undirbúning með fallegum skalla hérna í bláhornið. Víkingur kom sér síðan á blað. Víkingur Hrafn Þóradsson með fjórða markið.
eftir smá vandræðagang í vörninni þarna, gerir þetta vel. Og Breki bætti síðan við sínu öðru marki og 5. marki FH-inga. Fyrsta marki í síðari hálfleik. Og sláin inn hér, vel gert. Það var síðan Lárus Flóki Björnsson sem bætti við 7. markinu. Eftir sjáum að hvað sem mikið pláss eru með þarna FH-ingar. Og það var fyrirliðinn Jón Mikael Gesson sem bætti við 7. markinu. Það var af dýrari gerðinni, fær hann hérna eftir innkast og bara tekur straugið og smellir honum upp í bláhornið. Víkingur kórunaði síðan góðan leik sinn með því að bæta við síðasta markinu hér með snirtilegri afgreiðslu yfir Sölva í markinu og þar við sætur. Við munum fylgjast hér með verðlaunaafhendingunni. Undirbúum okkur síðan fyrir næsta leik sem er leikur FH og Hauka í B-liða úrslitunum, en auðvitað fáum við viðtal hér við Gatorade geitina hjá í boði Ingimars Elís Hlynssonar hérna áður en að mikið lengra er haldið, en ég ætla að draga mig í hlé þangað til. Annað sæti Gatorade mótið 2025 keppni A-liða drengja Breiðablik. Gefið þeim gott klapp. Rétt á Breiðablik. Þá hefur verið valið háttvísisverðlaun KSÍ og Landsbankans. Fjórðuflokkur drengja. Breiðablik er framúrskarandi, framkomu innan sem utan valla til hamingju Breiðablik. Já, ég heyrði þetta innilega til hamingju. Þetta eru aðalverðlaunin, segi ég, alltaf á svona mótum. Þetta eru gríðarlega mikilvæg verðlaun. Blikar fá hér háttvísiverðlaunin sem er bara frábært að heyra. Nú styttist líka í að við fáum að heyra hvaða leikmaður verður valinn Gatorade geitinn. Það verður gaman að sjá hver það verður. Ég svo sem vil ekki tippa á neitt sérstaklega, en þeir voru margir FH-ingar sem að spiluðu vel hér í dag. Það er kannski bara ósanngjarnt að Fyrsta sæti A-liða drengja FH. Og valinn hefur verið leikmaður úrslitaleiksins, MVP leikmaður úrslitaleiksins. Við köllum þetta Gatorade geitinn, og Gatorade geitinn í úrslitaleik A-liða drengja hefur verið valinn Jón Mikael Gesson. Já, það er fyrirliðinn Jón Mikael sem að átti flottan leik fyrir FH, skoraði meðal annars fallegt mark og
Næst á dagskrá í Akranessveitinni úrslitaleikur í félagakeppni drengja, nágrannaslagur FH Haukar, endilega lífi svæðið, drengir koma inn eftir örskamma stund. Ég ætla að biðja ykkur öll að rýma völlinn. Framundan úrslitaleikur B-liða drengja, nágrannaslagur FH og Haukar. Eftir örskamma stund ganga drengir í B-liðakeppni FH og Haukar. Við skulum taka vel á móti. Já, þá þetta að fara að bresta á hér. Þeir þurfa að fara allir upp á Skaga til að spila hérna innbyrðis viðureign hér. Haukar og FH. Það er ekki verra. Hörku stemming í húsinu. Það er smá bið eftir liðunum því dómarinn að pissa. Skandall. Smá bið því að dómarinn skapa klósettið. Það hafði víst að gera það líka. Og svo tökum við vel á móti drengjónum í úrslitaleik karla B, nágrannaslagur. Þeir gerast ekki stærri. FH og Haukar hér eftir örskamma stund. Það er svona öllu algengara kannski að það sé meira undir einhvern veginn í handboltaleikjunum milli þessara liða en við skulum bara ekki vera neitt að bíða neitt með þetta. Við skulum fá byrjunarlið Hauka hér upp á skjáinn. Oliver Hauksson í markinu nummer 1, nummer 4 er Fannar Frank Kristjánsson, nummer 8 er Emil Ágúst Hilmarsson, nummer 10 Viktor Máni Arnarsson, einnig nummer 10 Hilmir Sveinsson, nummer 21 Marcus Charles Wright, nummer 22 Guðmundur Gunnarsson, nummer 46 Óskar Mattias Hannesson, nummer 88 Adam Sebastian Smartsley, ónúmeraður Abdi Ómar Alasov og nummer 96 Óskar Leo Þorleifsson fyrirliði. Ímir Tryggvi Bjarnason varamaður og Kristján Ómar Björnsson þjálfari þeirra. Hér koma liðin inn á völlinu, þið heyri það. Byrjunarlið FH, Þorsteinn Þór Arnarsson í markinu, nummer 10 Jóel Bessi Finnsson, nummer 18 Anton Breki Rebekkusson, nummer 20 Viktor Ingi Egilsson, nummer 26 Tómas Hjaltalín, nummer 28 Ólaf Kasper Stasek fyrirliði.
Númer 44 Hilmir Örn Emilsson, númer 46 Arnar Emil Antonsson, númer 52 Emil Trausti Davíðsson, númer 78 Óli Steinn Jóhannesson og númer 76 Hörður Logi Hrafndal Drífusson og varamaður hjá þeim númer 82 Benjamin Steinn Kristinsson og Arnar Sigþórsson er þjálfari þeirra. Og gríðarlega skemmtileg stemming hérna í húsinu, ætla ég að leyfa mér að segja. Og næst síðasti leikurinn. Örn Arnarsson heiti ég og býð alla haukamenn áhorfendur velkomna að skjánum ef að þið eruð að byrja núna. En eflaust hafa nú flestir bara hort alveg síðan klukkan 9 í morgun. Þetta er fjórði leikurinn hjá okkur, fjórði úrslitaleikurinn. Við byrjum á að sjá KF Dalvík tryggja sér sigurinn í B-liða deild kvenna með sigri á Fylki. Síðan var það Fjölnir sem að sigraði í vítakeppni á móti Fylki og unnu A-liða keppni kvenna. Hérna rétt áðan voru F-áingar að sýna okkur hvernig á að spila fótbolta. Í A-liða keppninni unnu Breiðablik 8-0 í úrslitaleiknum þar og hér framundan núna B-úrslitin hjá strákunum Haukar FH. Eins og Ingimar Eli Vallaþulur kom inn á hérna, þeir gerast ekki mikið stærri en þetta er bara Liverpool, Everton, United City, Manchester, Liverpool, þetta er bara í þeim klassa. Keflavík Njarðvík í körfunni. Barcelona Real, ég get haldið svona lengi áfram. Þetta er okkar hafnfirski El Clasico og en búið að vera hörku fín og skemmtileg stemming hér í Daniel Már Andrason er með mér á myndavilni að þessu sinni og þakka honum fyrir velunni störf hingað til og óskonum góðs gengis einni í þessum síðasta leik hans í dag og þá er allt til reiðu, komin örlítið á eftir áætlun, eflaust eðlilega vegna vítaspyrnukeppninnar eða framlengingar og vítaspyrnukeppninnar í A-liða keppni kvenna. Dettur niður hérna stemmingin en þetta verður forvitnilegur leikur að fylgjast með vægast sagt. Spurning hvort að við kannski reynum að komast að því. FH-liðið vann sinn riðil á föstudaginn eða fyrsta laugardag og eru hérna komnir í færi strax en vörnin góð og unnu alla sína 3 leiki, unnu B1 eða B-riðil 1 með 9 stig. Haukar unnu sinn riðil, voru einnig ósigraði með 3 sigra, 9 stig þar. Markatalan 13-4 hjá FH 24 og voru ekki saman í riðili. Hér er voru ekki saman í riðli, þannig að þessi lið hafa ekki mæst hingað til sem er öfugt við önnur lið í þessum úrslitaleikjum núna. Þetta er fyrsta skipti sem að liðin hafa ekki lent á móti hvort öðru en hér eru Haukar að sleppa í gegn og sendingin út í teiginn og dauðafæri en ég get sagt ykkur það hins vegar að FH vann Breiðablik 5-1 í undanúrslitunum til að komast hingað og Haukar unnu Hauka 2-1-0. Talandi grannarslagi, þeir verða nú ekki mikið stærri en það hins vegar og þannig að Haukar eru hérna með Haukar hafa bara að spila gegn Hafnfirðingum í undanúrslitum og úrslitum hér. Það er gaman að því en F-áingar spila út úr þessu. Þetta er orðið bara fótboltinn í dag
Það bara þannig. Spila öll lið út frá markmanni. Og það getum þakkað Pep Guardiola sennilega einna mest fyrir það. Fangar reyna að komast hér áleiðis. Hilmir Örn hérna með boltan. Hilmir finnur Anton og Óli Steinn hérna missir boltan á miðunni. Sendingin í gegn en Þorsteinn Þór heyrði þennan auðvitað löngu áður en að Viktor Máni eða Hilmir að koma staði hvori hvað hér. Já, Viktor þarna frammi. Sá númer 10. Þessi sending út af. Og ekkert dæmir Já, það var smá vill á leikskýslunum frá okkur. Þá beðast velvirðingar á því að númer 26 Marcus Charles Wright, númer 26, ekki 21 eins og ég sagði áðan. Og Mímir Tryggvi í byrjunliðinu þar en ekki á bekknum líkt og ég sagði áðan. Nei, beðast velvirðingar á því. En það orðið leiðrétt núna, þakka kærlega fyrir það. Haukaforeldrar hérna vel með á nótunum. En þá það Haukar sem að frábær tilraun þarna. Viktor Ingi reynaði að hreinsa þetta frá og í vinnuboltan. Viktor tekur hlaupið inn fyrir óheppinn þarna. Arnar Emil heppinn hins vegar. Viktor vinnur á honum boltan. Viktor með sendinguna út. Kemur skot af varnarmanni. Sjá þetta aftur. Viktor leggur hann hérna út. Og þetta nú sennilega sending yfir þetta svona líklegra. En fyrsta hotspinnan. Og það Abdi Omar Alasov sem að tekur hana. Taka stutt. Adam fær hann hérna. Adam að finna Abdi aftur, text með herkjum. Abdi með frábæra takta hérna. Setur hann inn að markinu. Þetta var virkilega skemmtilega gert hjá Abdi. Sjáum það aftur hérna. Skemmtilegur snúningur, vissulega slæraðins þarna frá sér. Engin vilji, ekkert viljandi gert. En Haukar byrjaði þetta af krafti. Fannar mun taka þetta yngast, gerir ég ráð fyrir. Hilmir missir boltan út af. Og koma að reyna að fá engar að byggja upp sókn. Fín vörn á Arnari. Emil. Kemur boltanum á Jóel. Fín bara það að aukaspinna dæmd á, á Emil.
Haukarnir sem að eiga aukaspyrnu hérna, rákað að spila úr þessu. Adam nær að senda hann hérna í áttina. Viktori gengur ekki inn á að reynsa frá eða ringkast. Addi missir boltan. Sendingin frá Tómasi þarna ætluð Antoni. Sendingin tilbaka Oliver í markinu. Pressan ber árangur. Hörður. Það er Óli Steinn sem ætlar að taka þetta innkast. Þetta kast finnur ekki samherja. Það voru F-fangar, nóg pláss hérna. Anton Breki með skot. Fyrsta færi F-fanga í rauninni í leiknum. Og F-fanga vinna boltan aftur. Kemur sendingin að teignum og vel gert. Við erum að séð aftur kannski þetta færi F-fanga. Mikið pláss sem hann hefur hérna en það vantaði kraftin í skotið. Vel varið hjá Oliver. Abdi nær ekki að finna Viktor hérna, vinnur boltan aftur. Emil. Sendingin inn fyrir og Þorsteinn út úr markinu og grípur þetta. Abdi með fína sendingu, Viktor, en enn og aftur er Arnar Emil að þvælast fyrir honum, truflan. Adam gerir þetta vel. Adam með fallega sendingu inn fyrir á Viktor, en vel gert þarna í vörninni hjá Tómasi Hjaltalín. Hann las þetta gríðarlega vel. Óskar Leó reynsaði þennan út af. Hilmir. Benjamin misti boltan þarna inn á miðsvæðinu. Hilmir. Vel gert hann í vörninni hjá F-fangum. Öllu jafnari leikur en við fengum hérna síðast. Og Abdi tilbaka á Adam. F-fangar náð að koma þessu áleiðis. Hilmir. Hilmir. Sendingin aftur í gegn þetta, frábær tækling hjá Adam. Með að stoppa þetta. Kemur hotspinnan á F-fangum. Hilmir með boltan inn í tegin. Hann er laus í tegnum. Hvar endar þetta? Í fanginu á Oliver Haugssoni. Skemmtilega gert hjá Viktori þarna. Nær þessu.
Það er ekki að komast inn fyrir Arnar Emil hins vegar sem að verður að gefa hornspyrnu. Þetta er alveg endan á milli hérna núna. Það er að fyrir hálfleikur er hálfnaður. Staðan er það 0-0. Það er Abdi sem að tekur hornspyrnuna. Tekur að stutt út á Ímir inn á teginn. Og Hilmir hreinsar þetta frá. Óskar yfir á Fannar. Og koma F-háingar. Anton Breki að reyna að komast hérna inn fyrir Óskar Leo. Óskar gerir þetta vel. Og Oliver einnig í markinu. Ímir missir boltan út af og F-háingar fá innkast. Abdi gerir þetta vel hérna. Fullt af mönnum með honum, geggjusending. Fyrir Emil Ágúst, nær ekki í boltan. Sýndi það að Benjamin Steinn sem að komst á undan. Og reynsa þetta frá. Hér eru haukamenn aftur. Enn er vörnin að halda, Viktor. Og Hilmir. Og Viktor er á undan í boltan. Kemur hann inn á teginn. Þeir ná að koma sér frá. Hérna er fyrsta markið. Hver var það? Óskar Matthías. Sýndist mér með geggjuðu skoti. Við skulum sjá þetta aftur. Frábær undirbúningur hjá Óskari. Nei, Viktor er fyrirgefiði og þetta skoti er bara gjörsamlega óverjandi. Óskar Matthías. Og það var leikmaður nummer 46 í skoran. Hannesson. Óskar Matthías Hannesson. Og í rauninni Haukar að uppskera bara hér. Þeir eru bara að uppskera hérna eftir bara fína byrjun. Og eflaust hafa nú F-háingar vilja að fylgja eftir þessum leik hjá aliðin áðan. Og hérna koma þeir. Anton reynir sendingun yfir, gengur. Og hér er dauðafæri. Ó, þetta hlýtur að vera vítaspyrna. Vel staðsettur Eggert Kári þarna. Þetta gat ekki farið fram í honum. Sjáum þetta aftur hérna. F-háingar ætla að svara bara strax. Þegar þú fer niður í teignum, þá býður upp á þessa hættu. Það er bara svoleiðis. Og hér er, það er varið. Já, hérna hér, Oliver Hauksson ver vítið. Við erum að sjá það aftur. Það er Hilmir sem að tekur vítið. Og þetta er vel gert hjá Hilmi. Nei, honum Oliver segi ég.
Haukar sem að sækja en greinilegt að F-áingar ætluðu þarna að reyna að svara strax. Anton með sendinguna fram á við, vel gert aftur hér hjá Ólaf og hann er að komast hér, Ólaf Kasper við það að sleppa í gegn. Það var örugglega hann sem að fekk vítaspyrnudóminn áðan, brotið var á honum, þetta hlýtur að vera aukaspyrna, já. Eggert Kári fellur soldið í hópinn hana í rauðaliðinu, horfandinn á völlinn. Leikmaður F-áinga sem að orðið fyrir einhverju smá njaski en F-áingar eru bara, ég hrósa þeim fyrir þetta svar hérna við þessu marki. Þeir ætla sér ekkert að vera undir lengi, óheppnir að jafna ekki úr þessu víti strax. Kemur aukaspyrnan inn á fjær, skalli og mark! Hver er það? Er það ekki Anton Breki? Sýnist það. Já, þeir voru ekki lengi að því. Skulum sjá þetta aftur. Bara virkilega góð aukaspyrna og vel staðsettur og Oliver á ekki séns í markinu. Anton Breki Rebekkusson. Já, þetta er eitthvað. Þetta hlýtur að aukaspyrna, já. Gríðarleg baráttu í þessum leik hér. Þetta verður Hilmir hana sem var brotlegur hana. Kemur sendingin fram. Guðmundur tilbaka á Oliver. Oliver síðan með hann í fyrsta fram á við. Skemmtilega gert hjá Haugum. F-áingar sjá við þessu langubolti. Breki. Anton Breki auðvitað. Abdi gerir þetta vel. Viktor vill fá hann inn í svæðið. Þarna. Viktor fer ansi frjálslega í að ýta þarna. Já, dæmt aukaspyrna réttilega. Vel gert hjá Arnar Emil þarna sem að var bara aðeins á undan þarna, las þetta vel. Það er gríðilega spennandi í leiknum, hvetjum liðin okkar áfram. Áfram FH, áfram Haukar. F-áingar undir pressu hérna og Haukamenn nálægt í að vinna boltann. Gera það hér og fá innkast. Nei, það er F-áingar sem eiga innkastið. Styttist í hálfleikinn hérna, rétt 4 mínútur eftir af fyrir hálfleik. Adam vinnur hann aftur fyrir Hauka. Þetta er skemmtilega gert. Viktor að sleppa í gegn eða hvað? Nei. Já, þetta er skynsamlega gert eins og maður segir. Viktor Ingi setur hann upp í loft þarna. Já. Einu sinni var það nú þannig að þegar þú gerðir þetta þá sparkaður boltanum allavega yfir til markmannsins hinum megin og mér sýnist ekkert Kári ætla að gera það eða hvað, er bara, kannski bara Haukarnir að fá hann bara þarna, þannig er í rauninni framkvæmdina á þessari reglu núna. Enda annað væri galið, en Haukar er ákveðan og að fara sér hægt, en skemmtilega gert hérna þrýningaspil. Óskar.
Fannar flottur sprettur í honum, leikurinn fær að fljóta, Abdi og meðan á vinstri skot í varnarmann og það er Viktor sem fylgir eftir. Geggjað mark hjá Haukum. Eggert Kári dómari átti þátt í þessu marki. Sjáum þetta aftur. Nei, þetta er ekki Viktor. Ég fór rangt með þar. Sá ekki hver þetta var. Jú, Emil Ágúst, númer 8. Leikur í gangi og mark Hauka skoraði leikmann númer 8, Emil Ágúst Hilmarsson. Þetta var ansi skemmtilegt mark, eftir að sjá það aftur. Og hér er annað mark! Já, hérna hér! Hver var það núna? Það var Óskar Matthías. Hörðu þau, ég hef ekki undan hérna. Þetta er geggja mark. Þetta svaralega mark skoraði leikmaður númer 46, Óskar Matthías Hannesson. Og við skulum reyna að sjá líka markið hérna. Já. Þetta er aldeilis kaflinn hér. Já, hérna hér. Og önnur Haukamenn að skapa sér færi hér. Ég er eiginlega alveg sleginn út af laginu hérna. Hornspyrna sem að Haukamenn eiga. Taka stutt, Fannar. Og annað skot hér framhjá. Og þá er flautað til hálfleiks hér. Og við, þvílíkar loka mínútur hérna á þessum hálfleik. Við skulum rifja upp mörkin snöggvast. Það var fyrst Óskar Matthías Hannesson sem að skoraði fyrsta markið fyrir Hauka með þessu fallega skoti. Anton Breki skoraði síðan fyrir F-fang og jafnaði metin eftir að Oliver hafði varið eina vítaspyrnu fyrir Hauka. Sjáum markið hjá Antoni þarna og síðan var það hérna undir lokin á 23. mínútu Emil Ágúst Hilmarsson sem að skoraði þetta mark hér. Sláinn inn, virkilega vel klárað hjá honum og síðan að lokum var það Óskar Matthías Hannesson aftur með þetta geggjaða mark hér. Fyrsta bláhornið og þar við situr og ég ætla að draga mig hérna rétt á meðan að þjálfarar lesa yfir sínum mönnum og kom ekki fara langt.
Já, velkomin aftur á skjánum, gott fólk. Allir búnir að fara og gera það sem þarf að gera og fara það sem þarf að fara. Sjálfur fór ég ekki neitt, enda spenna í þessu. Það eru Haukar sem leiða hér eftir frábæran kafla hérna undir lok fyrrháleiks. Leiða 3-1 gegn FH í þessum B-úrslitaleik Gatorade mótsins 2025. Hinn fyrsta í sögunni. Mér hefur verið tíðrætt það í þessum leikjum undanfarna mínútur að þessi lið eru auðvitað að skrá sig einfallega á fyrstu síðu sögubókarinnar Gatorade mótið. Það verður gaman að sjá hvort að FH ná að svara þessu áhlaupi Haukamanna sem var hérna undir lokinn á fyrrháleik. Þeir eftir að Haukar komst yfir 1-0 að þá svöruðu FH miklum krafti og stoppuðu ekki fyrir þeir höfðu jafna metin og meðal annars misnóta eina vítaspyrnu á leiðinni þangað. En síðan komu 2 stórfalleg mörk hjá Haukamönnum undir lok fyrrháleiks. En það eru Haukamenn sem að eiga hér aukaspyrnu. Óskar Leó, ég trúi nú að valla hann ætla að skjóta af þessu færi. Nei, eða hvað, sendir þetta inn að markinu en ekki til að valda Þorsteinin einu vandræðum. FH spila út. Elmir missir hann frá sér. Heppnir FH hana. Koma FH. Flottu bolti hana inn fyrir. Það Ólaf Kasper. Reynir fyrir gjöna hana. Flott sending inn fyrir frá Jóel. En Oliver Hauksson nær að sjá við þeim. Eina ferðin enn. Hilmir. Góð vörn hjá Emil Trausta. Vel gert hins vegar hjá Ólaf hér. Ólaf kominn inn á teiginn, setur hann fyrir og Ólafur ver þetta! Já, hérna hér, þetta er einn flottasta markvarsla sem ég hef séð. Ég hef nú séð það nokkrar. Ég er búinn að lýsa yfir 200 leikjum á IATV. Ég man ekki eftir svona markvarslu ever. Þetta er inn í marktegnum. Oliver Hauksson að eiga einhvern stórleik hérna. Búinn að verja víti. Ver þetta svona, ég er eiginlega bara hálf kjattstopp og það gerist ekki oft. Kom inn á þeim í dagann, ég er sérstakur áhuga maður markvarslu af persónulegum ástæðum og já. Já, Oliver, bara hatturinn fer af fyrir þig. Ég bara á eiginlega ekki orð. Vel gert. FH búinn að gera allt frábærlega. Ég var bara farin að munda músina hérna, bæta við marki á FH í grafíkinni. En FH eru greinilega ekki búnir að segja sig frá þessu. Klárlega ekki. Óli Steinn út til vinstri. Hilmir lyftir þessu inn á teiginn. Oliver út á markinu. Ólaf leggur hann út, kemur skotið og Oliver er þar mættur. En eina ferðina. Flott sókn hins vegar hjá FH.
Gott hlaup hann hjá Ólaf Kasper, leggur hann tilbaka en þetta skot bara of mátt lítið. Þetta skemmtileg móttaka hjá Benjamin hérna. Ólaf leggur hann út. Lyft inn fyrir Benjamin í skotið og frábær vörn þarna. Nei, það hendi. Önnur vítaspyrna dæmd. Ég held að þetta sé rétt hjá Eggerti. Þó að skulum sjá þetta aftur hérna. Já. Þetta náttúrulega alltaf rosalega loðnar þessar blessuðu reglur með hendi, ekki hendi, bolti hendi, hendi bolta, dæmi eitthvað en hendin út frá líkamannum. Og já, önnur vítaspyrna F-fáinga í leiknum og það Ólaf, sýnist mér, sem tekur hana. Oliver varði síðustu og Ólaf skorar af öryggi og minnka munin í 3-2. Ólaf Kasper Stasek með þetta mark á 30. mínútu eða 31. og við skulum sjá. Og annað mark FH í þessum leik skoraði fyrirliðinn Ólaf Kasper Stasek. Við sjá það aftur hérna, svo ég snuði ykkur ekki með það. Þetta örugg vítaspyrna og Oliver í rangt horn og F-fáingar skyndilega komnir aftur inn í leikinn. Það voru Haukamenn að sækja Viktor. Fín vörn þarna hjá Arnari. Viktor skýlir þessu út af. Já, F-fáingar grimmir hérna. Benjamin. Og vel gert hjá Óskari að ná boltanum þarna. Rangstaða dæmd á Ólaf réttilega, kemur úr rangstöðinni. Adam vinnur fyrir Hauka. F-fáingar. Æja, Adam komið með hann aftur, finnur Viktor. Ólaf gerir þetta vel. Hilmir einnig til barátta hérna og þetta endar í innkasti sem að Haukamenn eiga. Abdi. Það Hilmir fyrir Hauka. Góð vörn. Og Hannar setur hann á endanum út af. Ólaf gerir þetta vel, setur hausinn í hann, kemst á undan Tómasi. Ólaf, hann með. Anton fyrir framan markið. Oliver grípur inn í þetta. Gríðarlega mikilvægt. Því að Anton Breki var á auðum sjó hinum megin. Þessi leikur langt í frá að vera búinn. En Viktor, nei, kemst ekki í boltan hérna og brýtur af sér hér. Brýtur á Arnari.
áhugaverð rimma þeirra á milli í þessum leik. Búin að vera hann lifnar í mætti að halda Haukar í fleiri stuðningsmenn hérna í dag. En Anton Nei, það er Anton, já. Anton Breki kemst í skotið og þetta var skemmtilega gert hjá hann, en skotið víðs fjarri vissulega, en fram að því allt vel gert. Sjáum aftur hérna, gerir þetta vel til að búa sér til þetta skot. Það er út á Fannar lyftir þessu fram á við. Emil séð með sendinguna, ætlaði Viktori, vantaði afar lítið upp á þetta. Arnar Emil vel staðsettur þarna til að stoppa þetta. Brotið hér á Emil Ágústi. Enn og aftur vil ég hrósa báðum liðum fyrir góðan leik. Það er bara bæði lið að spila vel hér. Adam Abdi virtist nú vera brotið á honum þarna, en þetta er ekki búið. Abdi vinnur boltan aftur. Þessi siglir aftur fyrir og komaði fáingar. Eiga er ennþá inni eitthvað smá. Ólaf er komin hérna inn fyrir. Gegguð tækling þarna. Þetta verðum við eiginlega að sjá aftur. Þarna var Óskar Leó með þetta allt á hreinu. Sjáum þetta. Þessi var alveg spot on sem betur fyrr. Því að eins og hann búinn að fá dæmt á sig 2 víti í leiknum. Bæði skiptin ef hann verið að renna sér, annars skiptið þá tók hann niður mann og hitt fekk hann boltan í hendina. En þetta tókst þetta hjá honum. Og það er hotspinna sem að Jóel Bessi tekur fyrir FH. Fítbolti siglir í gegnum allan pakkan og af FH-ingum og aftur fyrir. Síðan er hálfleikur hálfnaður og þessi leikur í járnum. Haukamenn þó með forskotið eins og er, en það er ansi naumt. Emil Ágúst gerir þetta vel fyrir Hauka, heldur boltana vel hérna, finnur síðan Viktor er að koma sér í skotfæri eða hvað? Nei, þetta er frábær vörn í æfæðingum. Allt þessi sókn ansi skemmtileg. Sjáum þetta hérna, Emil gerir þetta ótrúlega vel, flott hlaup hjá Viktor inn fyrir. Og en vörnin grípur inn í á hárréttum tíma. Og kemur hotspinnan hjá Haukum. Viktor setur þetta inn á tegin, fangan á að reynsa frá, boltinn berst aftur næstu í til Viktor. Benjamin kemur þessu frá. Anton Breki. Það finnir ekki samherja. Óskar með langan bolta fram. Finnir ekki samherja. Og kemur Ólaf. Guðmundur Gunnarsson nær að sjá við honum að þessu sinni. Það er ennþá frjálslega farið með innkastareglurnar. Enda á yngra ári 4. Þar eru menn svona nýbyrjaðir að þurfa að taka þessi innköst í staðinn fyrir innspörkin sem eru í
á litlu völlunum. Alltaf spurningum hvenar á að fara að taka fast á þessu. Því setur hennan út af. Haukar með njóta góð stuðnings hérna. Það er F-ingar sem að nálgast teginn. Hreinsa frá skota marki. Oliver ver hann með fætinum og tekur síðan upp. 10 mínútur eftir. Anton Breki að pressa hérna. Óskar í smá vandræðum. Anton kominn inn á teginn, leggur hann út á Benjamin. Benjamin kemur sér í skotið. Þeir hafa kost fyrir það. Olaf síðan í baráttunni og Abdi tekur frákastið. Abdi nær að snúa. Kemur löng sending fram. Viktor eldir. En Þorsteinn Þór vel með á nótunum hana. Kemur út úr teignum og sparkar þessu frá. Haukamenn eru ekkert að flýta sér núna. Smá taktískar breytingar hjá Haukum sem að Abdi er að droppa hérna niður í 6 hlutverk eitthvert. Aðeins að þétta pakkan hann fyrir framan vörninni á sér. Vel gert hjá Guðmundi þarna, hann þurfti að taka þennan Abdi út á Fannar. Fannar sér Viktor hérna fyrir framan sig og Viktor missir hann frá sér og aftur fyrir Óskar að fanga vinna boltan. Anton Breki fær boltan hérna inn fyrir eða hvað, jú hann er á undan Guðmundi. Anton Breki skotið, Oliver vel staðsettur og grípur ver þetta. Góð sókn hjá F-ingum. Þeir eiga ennþá möguleika á að jafna þennan leik. Þeir eru alveg að minna á sig hér. Koma F-ingar aftur og hér er ég sá þennan inni. Var þetta ekki Ólaf sem komst þarna í gegn? Bara dauðafæri eftir dauðafæri, engin rangstaða. Ég sá þennan í netinu, ætla ég að viðurkenna. Þá koma Haukamenn. Fannar skiptir yfir, þar er Hilmir nær ekki í skotinu eða hvað, hann er ennþá með bolta, hann kemst í skotið og setur hann fram hjá. Þvílíkur leikur hérna. Haukamenn þarna hársbreidd frá því að bara klára þennan leik. En þá er F-ingar að spila hérna út. Ólaf og Guðmundur, nei það er Anton Breki og Guðmundur að kljást hérna. Haukamenn ná ekki að halda þessum inn á. Abdi gerir þetta vel, kemur á Hilmir, Óskar fyrir framanna, nei Viktor segi ég, Viktor setur hann fyrir Fannar í skotið en hann slæsar hann. Það þurfti kannski að taða á honum með hægri frekar.
Vel gert hjá haukamönnum hér. Viktor Abdi vinnur boltan. Fannar gerir þetta vel. Fannar tilbaka á Tómas. Nei, Markúsi. Þá það Emil Ágúst. En þá með boltan, Benjamin nær ekki að stoppa þetta. Ímir reynir að finna Hilmi, tekst með viðkomu þarna í einu varnarmanni eða svo. Arnar Emil fram á Anton Breka en Óskar Leó les þetta og kemur honum út á Fannar hérna upp í vinstra hornið. F-engar skor ekki með en Haukar eru með boltan þarna, það er bara nokkuð ljóst. Viktor Markús á Emil. Emil heldur þessu vel og Óli Steinn gerir vel hérna. Viktor sterkur hérna, er hann að finna sér skot? Nei, hann er ekki að finna það. F-engar gera vel í vörninni en þarna voru þeir nú heppnir enga síður. Ímir með engastið fyrir Hauka, Hilmir. Fjórar mínútur eftir. Ég er ekki tilbúinn að gefa Haukum þetta alveg strax þó að þeir séu svona að ná að spila þetta nokkuð skynsamlega núna. Þeir eru ná að halda í boltan en núna sparkar hann frá sér. Arnar, langur bolti fram. Guðmundur les það. Nú kannski svona þreytumerki þetta. Hvetjum Framherjana. drengina áfram, það er í mjög lítið eftir, áfram Markús, FH, áfram Haukar. Emil, Adam, fram á Viktor, Viktor ætlar að reyna að ná Emil þarna, gengur ekki, Fannar gerir vel, Adam síðan, Abdi skallar þetta fram. Tómas í barkunni hérna, vinnur boltan fyrir FH, Benjamin séðan með hann, hérna blind upp í hornið, Anton Breki er á undan Óskari og ætlar hann að fá bara hornspyrnuna, gerir það. Skynsamlega gert þarna, hann var einn með bakið í hérna allan völlin og í rauninni hafði ekkert margar útgönguleiðir aðrar, þetta var bara virkilega skynsamlega gert. En möguleiki fyrir FH-inga hér. Skoruð eftir horn, jöfnunarmarkið 1-1. Benjamin leggur hann aftur út. Skrítin sending þarna, chip þarna frá Ólaf og upp í loft og Haukamenn fá boltan. Þarna 2 mínútur eftir. Þetta er að renna út fyrir FH-inga. Síðasti leikurinn eftir hér, áætluð byrjun 14:00. Það var orðið smá tafir út af framlengingu og vítaspyrnukeppni í B-liða B-úrslitaleiknum í kvennaboltanum. En þá mætast Breiðablik og Stjarnan í C-úrslitum í drengjaflokki. Og þessi marathon-útsending okkar sem ég er býsna stoltur af, ég ætla bara að viðurkenna það strax. Ég vona að áhorfendur séu mér sammála með það að þetta sé jafn mikil snilld og mér finnst. En Haukamenn taka þetta stutt. Emil inn á teignum, ætlar að lyfta honum hérna inn á teginn. Fannar aðþrengdur hérna, fær ekkert Hilmir. Hilmir setur hann fyrir markið, FH-ingar hreinsa frá. Emil á Guðmund sem að fer í skotið rétt yfir markið. Það var skemmtilega gert. Alls ekki langt frá því
Langur bolti fram, Ólaf. Óskar gerir vel í að hreinsa þetta frá. Spurning hvort að FH-ingar fá tækifæri til þess að klára þessa sókn. Tíminn að renna út. Óskar, Leo hreinsar þetta út af. Þá tíminn liðinn. Spurning hvað Eggert Kári ætlar að gefa FH-ingum mikinn slaka. Óskar hreinsar þetta fram. Það ekki að marka klukkuna hann upp á vegg. Það væntanlega að marka klukkuna sem Eggert með. Klukkan í okkur allavega segir að leikurinn sé liðinn. FH-ingar. Hilmir sterkur þarna. Addi gerir þetta vel, kemur þessu frá. Hvað ætlar Eggert Kári að leipa þessu langt? FH-ingar reyna og reyna. Mark Tómas að sleppa hérna í gegn. Tómas í skotið, Oliver! Já, ég ætla að leyfa mér að segja maður leiksins. Í mínum bókum, Oliver búinn að vera stórkostlegur í markinu hjá Haugum. Og þar með flautað til leiksloka. Og Haugar bera sigur á frændum sínum nágrönnum. Ég veit ekki hvort þeir eru bestu vinnir en Haugar eiga Hafnarfjörðinn í dag. Hann verður rauður, við skulum rifja upp mörkin áður en að gert verður klárt fyrir verðlaunaafhendingu. Það voru Haugar sem komist yfir með marki Óskars Matthíasar Hannessonar. Anton Breki jafnaði síðan metinn fyrir FH-inga stuttu síðar. Í millitíðinni þá varði Oliver eina vítaspyrnu eða svo. Þetta fallegu skalli hjá Antoni Breka, Emil síðan. Emil Ágúst Hilmarsson bætti við kom Haugamönnum yfir. Þeir í rauninni unnu þennan leik með frábærum kafla undir lok fyrri hálfleiks með 2 mörkum á 2 mínútum. Og síðara marki skoraði Óskar Matthías Hannesson sem auðvitað hlýtur að gera tilkall til þess að vera Gatorade-geitin í þessum leik. En Ólaf skoraði síðan úr vítaspyrnu og minnkaði munn í 3-2 en lengra komust FH-ingar ekki. Og við sjáum það hér. En þar við situr Haugar vel að þessu komnir. Óskum þeim innilega til hamingju með sigurinn. Fylgjumst með verðlaunaafhendingunni hér. Ég ætla að draga mig í hlé. Þangað til kannski rétt áður en Ingimar Elí verður komin með Gatorade-geitina í viðtal. Við skulum fylgjast með verðlaunaafhendingunni. Þangað til.
Annað sæti fyrir að fá Kevin Morgan. Valinn hefur verið leikmaður úrslitaleiksins í drengjakeppni B-liða á Gatormótinu 2025. MVP leikmaðurinn Gatorið Geitin er Markus Öflugir Óliver Hauksson. Og fyrsta sæti B-liðakeppni drengja Gatormótinu 2025 Haukar! Já, ég held að ég taki undir þetta. Ég var svo sem búinn að segja þetta er auðvitað. Ég ætla ekki að gefa mér að það sé svekkjandi fyrir aðra leikmenn eins og Óskar sem skoraði 2 mörk í leiknum. En Ingemar Eli er að gera sig kláran í að fá Oliver í viðtal. Gatorade Geitin í B-liða úrslitunum hjá drengjónum. Vel að þessu kominn, varði vítaspyrnu og átti markvörslu sem að ég bara, sem gerði mig kjaftstopp, sem er bara, gerist bara yfirleitt ekki. En Ingemar Eli er klár með Oliver og ég gef boltan yfir til hans. Oliver Hauksson, Gatorade Geitin í úrslitaleik B-liðakeppni drengja í Gatormótinu 2025. Þau unnu leikinn, þú segist vera hás, en öðru leyti hvernig líður þér? Bara ógeðslega vel, sko. Oliver, þið vinnið nágranna í FH í æsispennandi leik 3-2 með öllum vinnunum á stórkostlegri helgi á Akranesi. Hvað stendur upp úr? Bara svo þakkláttur og gæti ekki verið meira glæðari, sko. Oliver, hvernig ætlaði að fagna titlinum? Maður fá okkur í kaldan og fara okkur bjór og okkar. Strákar, til hamingju með sigurinn í mótinu og góða skemmtun restina af helginni. Takk fyrir. Já, ég veit ekki alveg hvort að þetta var náttúrulega mjög skemmtilegt grín hjá okkar manni. En ég geri fastlega ráð fyrir hann hafi verið að djóka allavega. Já, kaldur kristall, að sjálfsögðu. Herðu, við þökkum kærlega fyrir. Við erum bara að gera tilbúið fyrir loka leikinn hér sem að er í C-úrslitum karla leikur Breiðabliks og Stjörnunnar. Ekki fara fet.
Við biðja fólk að yfirgefa völlinn því að nú loppa lið í úrslitum Seljakeppni, Stjarnan og Breiðablik. Við biðja fólk að fara upp í stúku. Já, nú styttist í annan endan á þessu hjá okkur. Það er kunnulegt stef og Hver segir framundan síðasti úrslitaleikurinn í Gatorade mótinu. Breiðablik Stjarnan í C-liða keppninni. átt þína von? Ég get ekki betur síðan að syngja hann Jóhannes Smárasson sem að dæmir þennan leik. Byggður draum þína lífsins brú. Skulum bara fá byrjunarliðin hjá Blikum hérna í markinu. Númer 1 er Erik Min Kang Pham. Númer 18 Ingvar Breki Smárasson. Númer 20 Orri Óskarsson. Númer 24 Guðmundur Örn Ægisson. Númer 38 Sölvi Kári Snædal. Númer 40 Viktor Breki Andrason. Númer 42 Jón Kristján Jónsson. Númer 82 Kristján Bjarki Kristjánsson fyrirliði. Númer 98 er Rodrigo Moreira Díaz. Og síðan eru tveir án númers Markus Tumi og Alexander Gia Longwu. Síðan eru varamenn hjá þeim númer 12 Bergur Einir Kárasson og númer 68 Ingólfur Ari Auðunsson og þjálfari þeirra Guðjón Gunnarsson. Hjá Stjörnunni er þetta liðið markmaðurinn númer 2 Markus Karl Arnarsson, einnig númer 2 Nóel Laufdal Aðalsteinsson, númer 8 Baltasar Breki Jónsson, einnig númer 8 Helgi Freyr Davíðsson fyrirliði, númer 16 Aron Berg Sveinsson, númer 18 Hjörtur Kári Jónsson, eitt auka S þarna afbyggðist afsökunar á því. 19 Pálmar Óli Helgason, nummer 21 Markus Örn Montenegro, nummer 27 Tóbías Davíð Sigurjónsson, nummer 58 Arnór Kári Magnússon og nummer 66 Sævar Orri Ásmundsson. Varamenn hjá Stjörnunni eru nummer 8 Viktor Eli Valtísson, nummer 10 Ísak Snorrason, nummer 84 Pétur Alex Olgesson og þjálfari hjá þeim er Þórir Karlsson. Seljakeppni drengja á Gatorade-mótinu 2025. Við erum að fara yfir lið Breiðabliks. Starinn í markinu Erik Min Kang Pham, nummer 1. Nummer 18 Ingvar Breki Smárasson, nummer 20 Orri Óskarsson, nummer 24 Guðmundur Örn Ægisson, nummer 38 Sölvi Kári Snæland, nummer 40 Viktor Breki Andrason, nummer 42 Jón Kristján Jónsson, nummer 82 Kristján Bjarki Kristjánsson sem er einnig fyrirliði liðsins, nummer 98 Rodrigo Moreira Díaz, nummer 8 Markus Tumi og Alexander Gia Longwu. Varamenn liðsins eru nummer 12 Bergur Einir Kárasson og 68 Ingólfur Ari Auðunsson. Liðstjóri liðsins er Guðjón Gunnarsson. Og þá að liði Stjörnunnar, þar er í byrjunarliðinu nummer 2 Markus Karl Arnarsson, einnig nummer 12 Nóel Laufdal Aðalsteinsson, nummer 8 Baltasar Breki Jónsson, nummer 8 Helgi Freyr Davíðsson sem er einnig fyrirliði liðsins, nummer 16 Aron Berg Sveinsson, nummer 18 Hjörtur Kári Jónsson, nummer 19 Pálmar Óli Helgason, nummer 21 Markus Örn Montenegro, nummer 27 Tóbías Davíð Sigurjónsson, nummer 58 Arnór Kári Magnússon, nummer 66 Sævar Orri Ásmundsson, varamenn nummer 8 Viktor Eli Valtísson, nummer 10 Ísak Snorrason, nummer 84 Pétur Alex Olgesson. Liðsstjóri Stjörnunnar er Þórir Karlsson. Góða skemmtun! Klárlega, góða skemmtun. Ég býð velkomna nýja áhorfendur, ég gerir ráð fyrir þessu, nýjar áhorfendur fyrir þennan leik, Blikar og Stjarnan, Kópavogur, Garðabær. Við heilsum hér úr Akraneshöllinni, Örn Arnarsson heiti ég og með mér í þessum leik á myndavélinu Snorri Kristleifsson. Búið að vera gaman að standa á vaktina, eða sitja á vaktina, svo við tölum bara hreint út. Nú sitja henni allan dag, síðan klukkan 9. Þetta er 50 úrslitaleikurinn, 50 og síðasti úrslitaleikurinn. Við erum búin að fá alls konar leiki, við erum búin að fá
við erum búin að fá jafnaleiki, við erum búin að fara í vító, við erum búin að fá rótbust og en mestmegnis jafnaleiki. Fyrsti leikurinn var B-lið kvenna þar sem KF vann 2-1 sigur á Fylki. Í A-liðum kvenna sigraði Fjölnir í vítaspyrnukeppni á móti Fylki. Í A-liðum kalla sigruðu reyndar FH Breiðablik 8-0 og en síðan núna rétt áðan voru það Haukar sem að unnu FH fyrir. Hér er fyrsta færi leiksins, geggjuð varsla hjá Markusi í marki Stjörnunnar en þeir hafa báðir fundið fyrir þessu. Skulum sjá þetta aftur á meðan að ég fer rétt yfir að hérna rétt áðan voru Haukamenn að sigra granna sína úr FH í B-úrslitum kalla og hér erum við byrjuð með C-úrslitin Breiðablik Stjarnan og þeir eru staðnir á fætur báðu tveir, gott að sjá. Stjörnumenn með boltan spila sig út úr þessu svolítið þröngt og Hjörtur missir boltan af velli. Jón Kristján með innkastið. Jón og þarna er Markus. Gert hjá Sölva, vinnur boltan hann tilbaka. Guðmundur Örn sendir kuna fram á við Stjörnumenn, vinna boltan og hörku vörn þarna hjá Guðmundi og boltinn berst á sendingin hérna fram á við. Guðmundur Örn á undan í boltan, setur hann tilbaka á Erik. Hann síðan á Kristján sem að gera þetta vel undir pressu. Já, 31 á Stjörnunni, nú er ég ekki viss. Engin númer 31 á skýrslu. Kannski fáum við það á reynt. Kemur sendingin í gegn en Sölvi snöggur hérna á undan Baltasar í boltan. Já, aukaspyrna dæmd hér. Þetta var skemmtilegi taktar hérna. Og aukaspyrna á hættulegum stað sem að Stjörnumenn eiga hér. Kemur boltinn inn á teiginn, skalla frá, svo kemur skot hér inn á teiginn, en á að blokkera þetta hérna Blikar með herkjum. Baltasar gerir þetta vel hérna. Kemur síðan skot hérna á Arnóri en það er frekar já, þarna hlýtur að vera aukaspyrna, já, á Markus.
ekkert við. Markus Örn er númer 31, ekki 21 eins og stóð á leikskýslunni hjá mér áðan. Hann þarf aðeins að róa sig niður. Gult spjald. Já, það er bara hárrétt. Fyrsta spjaldi sem við sjáum hérna í dag. Kemur aukaspyrnan frá Blikum. Alexander Gialong Wu, númer 7. Var án númers á skýslunni hjá okkur. Þannig að þetta er allt saman að skýrast í rólegheitunum. Stjarnan á innkast. Vel gert hér, komin inn á teiginn Stjörnumenn, en vörnin geggjuð. Vel gert hjá Orra og frábær tækling þarna hjá Helga Frey. Ingólfur Ari Auðunsson kominn inn á hana á Blikum. Einnig er skipting hjá Stjörnunni sýnist mér. Þannig að það eru kannski erfitt að fylgjast með því hvernig er rangstaða dæmt hér. Pálmar heldur boltanum, leikurinn fær að fljóta, sendingin kemur í gegn hérna. Hér eru Stjörnumenn að sleppa í gegn og vörnin frábær og hotspyrna. Þarna var það Alexander held ég sem að vann. Byrjum við 32. Er það Rodrigo sem er númer 98 á skýslunni. Þetta er allt í ruglingi hjá mér hérna. Kemur boltinn inn á teiginn, siglir í gegnum allan pakkan. Það er Rodrigo númer 7 held ég. Meiri hiti í þessum leik heldur en hefur verið hingað til. Kemur skot frá Stjörnumönnum rétt yfir markið. Það var sennilega eitt besta færið hingað til. En yfir markið fór það
10 mínútur liðnar. Staðan ennþá 0-0 hér í þessum síðasta leik Gatorade mótsins sem búið að takast bara nokkuð vel held ég. Ég held að sé bara sæmilegast ánægja með það. Allavega erum við Skagamenn nokkuð sáttir og ég einstaklega stoltur af þessari umgjörð sem hefur verið í kringum þessu úrslitaleiki hér í dag og alla úrslitaleikina, það skiptir engum máli hvaða flokkur það eru allir eins. En Stjörnumenn að sleppa hér í gegn og hérna fyrsta markið! Og það leikmaður númer 58 var það rétt hjá mér. Við skulum sjá það aftur. Nei, þetta 19, getur það ekki verið. Pálmi Óli Helgason. Pálmar Óli Helgason. Og það var leikmaður númer 58 sem Nei, skoraði 58. mark Stjörnunnar, Arnór Kári. Kári Magnússon. Já, þarna fengum við markið sem okkur vantaði í þennan leik. Arnór Kári með mark Stjörnunnar. Markus með góðan snúning hérna, sendir hann inn fyrir. Geggjuð vörn á Aroni Berg. Og þessi leikur rétt fram í markinu. En Blikar að reyna að svara hérna strax. Flottur bolti fram á Arnór. Arnór aðeins missir hann frá sér þarna. Markus fær hann aftur hérna. Er að nálgast tegin, reynir að finna Rodrigo, brotið á honum eða hvað? Nei. Og hvað gerist þarna? Hvað gerist þarna? Ég veit ekki hvort að við getum séð það aftur hvort þetta í Þetta óþarfi, gott fólk. Já, biðst afsökunar á þessu, það gott. Það svona, í þessum leik, svona fyrsta skipti í dag sem við sjáum eitthvað svona spennu á milli leikmannaliðana. Þetta er í annað skiptið allavega í þessum leik sem við sjáum eitthvað svona sem kannski telst ekki alveg íþróttamannsleg hegðun en vonum að það verði ekkert meira að þessu. En eins og ég hef nú sagt fyrir utan fyrsta leikinn að þá þetta nú eiginlega allt saman bara svona grannaslægir. Hérna, þá verður inni bara Fylkir KF sem var ekki grannaslægur, síðan vorum við með Fjölnir Fylkir og við vorum með FH Haukar og við vorum með FH Breiðablik og svo núna Stjarnan, Breiðablik Stjarnan. Þetta allt saman hvert ofan í öðru þarna. Stjörnumenn að sækja, missa boltan. Sölvi.
Það vel gert hjá Sævari. Sævar séð með sendinguna inn fyrir Engi Rangstad. Frábærlega gert og togað hérna eins og þetta hlýtur að vera aukaspyrna. Já, hárrétt dæmt. Og tiltal. Það er svona einhver, ég veit ekki hvað er hérna. Eitthvað svona pínu undiralda hérna í þessum leik. Ég kann ekki alveg við það svona í fjórðaflokki yngra ári. Nú er tími fyrir svoleiðis hérna meir. Hef menn ætlað sér það. Það kemur spyrnan frá beint í vegginn. Aron Berg setur hann út til vinstri, ná að koma þess aftur. Stjarnan heldur pressunni. Þetta er vel gert. Og vinna hornspyrnu hérna. Blikar koma þessu frá en ekki langt. Arnór í skotið en slæsa hann aðeins framhjá. Þetta var nálægt, þetta var ekki langt framhjá. Það koma Blikar. Það var Rodrigo að sleppa hérna í gegn eða hvað. Markus gerir vel í vörninni. Hvort það er aukaspyrna dæmdu eða hvort það er innkast. Innkast. Rodrigo skallar hennan út af. Sævar, góða snúning hérna, fín varnarvinna hjá, boltinn fyrir af dómaranum, þá var hann einfaldlega að láta hann detta fyrir Blikanættur sem hann gerir. Sölvi finnur ekki samherja. Það eru Stjörnumenn að sleppa hérna í gegn Pétur en Erik í markinu vel með á nótunum. Sendi ekki tilbaka á Magnús þarna, hann kemur með langan fram. Hér er aukaspyrna dæmd og Blikar eiga aukaspyrna á góðum stað.
Sýnist að vera Markus Tumi sem að tekur spyrnuna. Fimm mínútur eftir af fyrir hálfleik. Það sé alltaf að fara að skjóta þess að markið gerir það. Siglir framhjá. Þetta er svona skotsending. Svaka baráttu í þessu hérna, Markus. Lendir í nafna sínum Markus Erni. Og aukaspyrna dæmd á Blika. Réttilega held ég. Eða hvað? Nei, engast. Markus. Og Markus aftur á finnur Rodrigo eitthvað, boltinn upp í loft. Já, hann ákveður að taka þetta bara sem innkast. Það er alveg jákvætt líka. Svaka barátta hérna Rodrigo. Og Stjörnumenn losa þetta út af. Það er innkast. Blikar, Markus. Stjörnumenn láta þetta fara. Blikar eiga horn. Stjörnumenn hafa að koma þessu frá. Og Blikar vinna aftur. Þá koma Stjörnumenn, er að sleppa hérna í gegn. Og skotið yfir, er þetta Pétur. Við vorum að sjá þetta aftur. Pétur Alex Olgeirsson. Sýnist mér nær ekki að halda þessu niðri. Blikar vinna boltan hérna. Stjarnan komin aftur á boltan. Við erum tilbaka á Markus. Markus á Hjört. Þetta er vel lesið. Pétur Alex við það að vinna boltan. Markus með flotta takta hér. Og tókaði treinu hjá honum. Jóhannes dómari sá það. Og það var Kristján Bjarki með aukaspyrnuna, setur þetta inn að tegnum. Markus Örn hreinsar þetta frá og hér gæti skapa smá vandræði. Ekki það, Pétur Alex er einmanna þarna en gefur hann tilbaka hér á Baltasar sem að missir hann frá sér, nær honum aftur. Og Blikar ná svo að hreinsa þetta frá svona hálfpartinn. Tobias. Og hotspyrna sem að Stjörnumenn fá. Hörkustemming í höllinni. En Stjarnan á séns hér að bæta við marki hér. Hreinsa frá. Já, en á að koma þessu frá, ekki langt samt, þetta er vinna þetta aftur Stjörnumenn.
Fín pressa hana. Viktor Eli er að fælast fyrir þetta og þá er nú fyrri hálfleikur liðinn. Já, og bara svoleiðis. Arnór Kári Magnússon með mark Stjörnunnar. Við skulum rifja það upp hér áður en að ég dreg mig aðeins í hlé. Virkilega vel klárað utan fótar hérna í hornið og þar við situr þetta mark á 11. mínútu. Og ég ætla að draga mig í hlé og kem aftur hérna með síðari hálfleik, ekki fara langt. Já, komið sælatur, síðari hálfleikur er komin í gang hér. Við erum búin að fá alls konar upplýsingar hérna með leikmannahóp Breiðabliks sem að hefur ekki stemt alveg við skýrsluna sem ég fekk. Númer 84 er Bergur Nói Gunnarsson, ekki Bergur Einir Kárasson. Og síðan er leikmaður númer 3 Viktor Breki Andrason sem var skráður hjá skýrslunni hjá okkur númer 40.
Og við byggjumst bara velvinningar á því við styðjumst við rauninni bara það sem að okkur var skaffað. En mjög gott að fá þetta leiðrétt þannig að þetta sé allt svona sem réttast hjá okkur. Og það er Stjarnan sem á aukaspyrnu hérna á einu allar helmingi. Langur bolti fram, Blikar ná að hreinsa þetta frá, Markus, nei, Alexander reynir að senda hann í gegn, það gengur ekki. Helgi Freyr setur hann tilbaka á Markus, kemur með hann langan fram og það er Bergur Nói sem að betur hann tilbaka. Skildu Blikar eiga til jöfnunarmark hér. Viktor, vörnin fín hjá Stjörnunni. Þetta er skemmtilegu sprettur hér hjá Arnóri Kára, markaskorara þeirra Stjörnumanna. Arnór, hann nálgast markið, hann er dæmdur rangstæður. En leikurinn fær að halda áfram. Markus tilbaka á Markus. Vantar ekki Markus hana í þennan leik. Baltasar til næsta vörn. Blikar komast ekki langt á móti þessari pressu núna. Helgi Freyr setur þetta tilbaka á Markus Karl. Hann lyftir þessu síðan hérna fram völlinn á Ísak. Ísak setur hann upp í hornið á Tóbías. Tóbías með geggjaða sendingu síðan á Pálmar sem reynir fyrirgjöfuna. En Erik stekkur á þetta, falleg sókn hjá Stjörnumönnum. Þetta má ekkert. Á ekki að trufla markmanninn þegar hann sparkar út. Hann bara laus. Réttilega dæmt á þetta. Markus framlengir þetta á Viktor. Markus aftur og kemur nafni hans og Tóbías. En Viktor vinnur hann fyrir Breiðablik, fær hann aftur hérna frá Markusi. Rodrigo er inn á teignum en Markus næra ídónum frá hér. Fínasta varnarvinna hana og mínútur eftir af Gatorade mótinu hérna. Það koma Stjörnumenn. Blikar vinnan. Ingvar. Og barátta hér. Já, þetta var alveg
vel leist, það getur verið að veifa spjaldi hér. Reyna að tala þá inn á að bara spila fótbolta. Það er bara svoleiðis. Helgi Freyr tilbaka. Og Markus með langan fram. Rodrigo hrindir þarna en sleppum með það því að Stjörnumenn halda boltanum. Tobias kominn hérna upp vinstra megin. En góður sprettur þarna hjá Guðmundi sem að náði honum og setti hann út af. Stjarnan vann Hauka 9-0 í undanúrslitum til að komast hingað. Breiðablik vann Aftureldingu 4-1 til þess að komast hingað. Stjarnan vann annan C2 í undankeppninni, var þar með 9 stig, 8 mörk skoruð ekkert á sig. Þannig að Stjarnan er ekki búin að fá sér mark í mótinu ennþá. Og þannig að Breiðablik hins vegar var í öðru sæti með 4 stig í riðlinum, sama riðli á Stjarnan. Og þessi lið mættust sem sagt í undankeppninni og þar fór leikurinn 1-0 fyrir Stjörnuna. Þannig að það hefur verið jafnleikur eins og þessi, en Stjörnumenn ekki fattar að fá á sig mark í þessu móti ennþá, og sem er magnað þess að hið gríðarsterka lið FH í A-liðunum sem við sáum áðan, þeir fengu allavega á sig mark. 1 reyndar. En aukaspyrna hérna sem að Blika fá á hættulegum stað. Nú geta þeir fyllt teginn. Boltinn inn á teginn. Og Stjörnumenn á að losa þetta frá. Guðmundur setur hann aftur inn á teginn. Fær hann til sín enn og aftur. Þriðja tilraun. Boltinn endar hjá Alexander. Alexander kemur hann síðan inn á, lengra inn á teginn. Boltinn aftur hrekkur út hérna á Guðmund. Hann á Viktor. Finnur ekki samherja í tegnum. Sjáum við sprettinn hér á Tobiasi. Tobias er á undan Guðmundi. Tobias kominn inn að markinu. Frábærlega klárað hjá Tobiasi. Fær boltan á miðlínunni og kemur Stjörnunni. Tobias Davíð Sigurjónsson. Verðum að sjá þetta aftur. Þarna er hann búinn að vera hlaupa með boltan frá miðlínu og virkilega vel klárað. Honum vel fagnað og miðað við hvernig þessi leikur hefur verið að spilast að þá er ég ekki bjartsýnn fyrir hönd Breiðabliks til miður. En Blikarnir koma hér. Viktor á Markus. Og koma Blikar, þeir eru að halda fókus eins og Jóhannes dómari hefur verið að benda þeim á að gera. Yngvar með innkast og Markus fær missir hann út að hana.
Boltinn tilbaka á Helga. Það finnur Viktor. Tilbaka á Markus. Guðmundur lyftir þessu fram á við. Helgi losar þetta fram. Þetta vel gert hjá Guðmundi, vel staðsettur hana. Undan Pétri í þennan bolta. Líka vinnan í miðurhringnum. Sendingin í gegn. Erik út úr teignum, gerir þetta vel. Orri finnur ekki samherja, kemur langur bolti fram, Sævar Orri eldir, hann á undan Rodrigo. Sævar kemst fram hjá Rodrigo hér, setur hann inn á fjársvæðið og Erik gerir vel í markinu. Þetta var afar mikilvægt. Sjáum að Sævar gerir allt rétt hérna og þarna erum við bara að tala að Stjörnumenn eru bara að fara að leggja hann í netið ef að Erik nær ekki þessum bolta. Og gerði þetta þar alveg mjög vel. Markus með flotta snúning hér. Markus búinn að vera sprækur hjá Blikum. Og hér er aukaspyrna dæmd á Arnór Kára. Langur bolti fram. Markus Örn. Pálmar síðan með langan fram. Guðmundur svarar í sömu mynt. Pálmar missir hann frá sér. Viktor Breki nær boltanum. Heldur jafnvægi. Og Helgi setur hann út af. Vel gert hjá Markus síðan að vörn þarna hjá Kristjáni Bjarka. Sýnist einhvern veginn bara eins og Blikar eigi ekki svörin við því að brjóta þetta Stjörnulið á baka aftur og þarna er peysu tók á Guðmund og gerir nú ráð fyrir gulu spjaldi á. Þetta er hárrétt. Fyrir peysu tók, það er bara þannig sem það er. Menn læra reglunar að því að það sé dæmt eftir þeim, það er bara svoleiðis. Arnór með skot hér úr þessu og Erik grípur inn í þetta. Og Viktor Stjörnumenn búin að vinna boltan aftur. Arnór sendingin frá honum aðeins fyrir aftan hana en sleppur til. Pálmar gekkur vörði af Ísak Snorrason hérna finnur samherja. Pétur finnur að þræða hann í gegn á Pálmar. Gengur ekki en innkast sem að Stjörnumenn eiga. Stjarnan algjörlega með Pálman í höndunum hérna. Er með ágæti stjórn á þessum leik. Gott taka á honum. Sævar með hann inn á tegin. Blikar vel stuttur í stúkunni. Helgi setur hann tilbaka bara á Markus Karl.
Vel gert hjá þeim Sævar. Sævar með boltan inn á teiginn. Pétur Alex fellur síðan við og aukaspyrna. Þetta er rétt. Þetta er á línunni hreinlega. Ég held að þetta sé rétt hjá Jóa dómara að þetta sé aukaspyrna. Þetta er náðu ekki að sjá þetta þarna aðeins og seinir í þetta. En aukaspyrna á ansi álitlegum stað fyrir Stjörnumenn sem geta í rauninni bara drepið þetta hér og nú. Pálmar Óli Helgason tekur þessa spyrnu og setur hann rétt yfir skeytin. Ansi falleg spyrna hjá honum. Þetta er alls ekki langt frá. Virkilega vel gert. Minni á hérna að eftir að leik lýkur og þá höldum útsendingu áfram. Þangað til að velunafhending hefur verið framkvæmt hér fyrir þennan leik og þar sem að meðal annars valinn Gatorade Geitin eins og að kalla maður leiksins úr röðum sigurvegara í þessum úrslitaleik og við höfum verið að taka viðtöl við þessa krakka sem að verða fyrir því vali og Ingimar Elí Hlynsson sér það hér og hann endilega doki við fram að því. Alexander að komast inn á teiginn en Markus nær að trufla nóg til þess að hann kemst ekki í þetta færi. Og þá koma Stjörnumenn, Viktor sendingin í gegn og virtist nú vera að Sævar hefði mistað á honum þarna en hann nær honum aftur og ekki í smá vandræðum en nær að halda þessu síðan í annað sinn. Löngspyrna fram og Markus frábærlega gert þarna hjá Ísaki. Kemst Markus hérna á Einarsjó upp hægra megin. Vel gert Markus og aftur. Skemmtileg sending síðan hérna einn fyrir á Ingólf og Ingólfur pressar. Markus nær þessum bolta aftur. Finnur Ingvar, fær hann aftur. Hann fyrir að fá fyrirgjöfina, gerir það. Boltinn hátt í loft upp. Sölvi nær ekki valda boltanum en vinnur hornspyrnu. Þegar nákvæmlega 5 mínútur eru eftir af þessum leik. Mark núna gæti hleypt þessu hressilega upp. Rodrigo sendur hann aftur út í hornið. Boltinn á Guðmund, missir á honum. Kemur séðan langur fram. Og Pétur, ef þú horfir á þetta, svona hagar maður sér ekki. Pétur Alex, maður borgar sig alltaf að vera kurteis. Sama hvað sagt, þú talar ekki svona við fullorðið fólk, en ja. Vel gert hjá Markusi, kemur honum inn á teiginn hérna. En nær Markus að reynsa þetta frá. Rodrigo með frákast eða hvað, nei.
Pétur sendingin í gegn á Sævar. Sævar er á undan, hann er með menn með sér hér. Pálmar kemst fram hjá Erik. Hvað? Nei, Erik er að verja þetta. Geggjuð varsla hjá honum. Þetta er ekki búið og aftur veran. Erik að eiga ansi góðan leik hér. Við sjáum hérna fyrst þessa vörslu hér. Og síðan áttan aðra hérna strax í kjölfarið. Og Blikar reyna og reyna og reyna. En ég minni enn og aftur á það að Stjarnan hefur ekki ennþá fengið á sig mark í þessu móti. Arnór, frábærlega varið enn og aftur Erik. Og langur bolti fram. Þessi bolti hátt í loft upp að Stjörnumenn eiga hann. Sjáum aftur hérna þessa síðustu vörslu hjá Erik. Minh Kang Pham. Þessu sinni með fætinum. Og hér er dæmt aukaspyrna á Pálmar fyrir að toga sig hérna framhjá Guðmundi. Ég held að þetta sé rétt. Tvær mínútur lifa af þessum úrslitaleik í C-liða keppninni. Blikar reyna eins og þeir geta að minnka muninn til að eiga möguleika á að jafna síðan metin. En vörnin hjá Stjörnunni heldur og heldur og heldur. Markus Hörð flottur hérna. Viktor. Aukaspyrna hlýtur að vera, nei, ekki dæmt. Blikar halda boltanum. Góð vörn þarna, Ísak. Og þetta endar aftur fyrir endamörk og mínúta eftir. Þetta er bara, held ég, úrslitin ráðin, held ég bara hér og nú. Stjörnumenn eru á engan hátt að flýta sér hér. Og leikurinn kominn aftur á stað. Markus Viktor, býtum við hvað, boltinn hefur farið út af þarna. Innkast sem að Blikar eiga. Í teiknum. Viktor kemur svo frá, sendingin inn á teginn á skalla frá. Alexander tekur frákastið, fer í sendingu eða skot og Stjörnumenn ná að komast út með boltan og nú þurfa menn að passa rangstöðuna. Gera það Pétur hér í dauðafæri. Getur hann klárað þetta hér? Nei, nei. Erik segir bara hingað ekki lengra. En já, ég myndi halda að ef að það er í boði að velja mann leiksins úr röðum annara en sigurliðsins, þá held ég að Erik ætti alveg klárlega heimtingu á því. Og þar með er flautað af hér og Stjörnumenn sigra Breiðablik hér 2-0 í þessum úrslitaleik í C-liða keppninni Gatorade mótinu 2025 og við skulum rifja upp mörkin.
Það var fyrst Arnór Kári Magnússon sem að skoraði fyrsta markið á 11. mínútu eftir vandræðagang í uppspili Blika. Og síðan þegar að Blikar blésu til sóknar þá náði Tobias á 34. mínútu Stjörnumenn góðu upplaupið sem að enda með því að Tobias hafði bara nógan tíma til þess að klára þetta. Erik gerði síðan hvað sem hann gat til þess að halda lífi í vonum Blika, varði á köflum stórkostlega en vantaði bitið fram á við. Stjörnumenn fara í gegnum þetta mót án þess að fá á sig mark og nú hingrum við eftir verðlauna afhendingu hinni síðustu í þessu móti og minni á það að Ingimar Elí Hlynsson tekur viðtal síðan við Gatorade geitina úr þessum leik. Ég ætla að draga mig inn hlé í augnablik fram að því. Sjáum við lið Blika taka við sínum verðlaunapenningum. Vel að þessu. Ég veit Breiðablik, gott klapp, vel gert Breiðablik, annars sættin. Stóð svo vel í þessu móti. Áttu bara einfallega ekki svör við varnarleik Stjörnunnar, hvorki í dag né á föstudaginn. Og fá örugglega aftur tækifæri síðar til þess að reyna að bæta úr því. Og ára Stjörnumenn að taka við sínum verðlaunum. Spurning hver verður fyrir valinu á Gatorade geitinni, eins og það kalla mig, mjög skemmtilegt og grípandi nafn. Alls ekki þetta MVP dæmi. Gott að geta þess að Breiðablik hefur fengið afhent í flokk drengja á Gatorade-mótinu verðlaun, hátíðisverðlaun KSÍ og Landsbankans fyrir frábæra framkomu innan sem utan vallar þessum gefa Breiðablik aftur gott klapp. Já, tekum við þetta. Þá er spurning, hver er Þá er komið að MVP
úrslitaleiksins, eða eins og við köllum það Gatorade Gateinn. Besti leikmaður úrslitaleiksins hefur verið valinn. Og svo við lesum beint upp úr gjöfinni á því frábæran sprett upp vinstri kantinn. Já, Tobías. 2-0 sigur Stjörnunnar. Það er engin annar en Tobías Davíð Sigurjónsson. Já, flottur leikur hjá Tobíasi. Bara einlega til hamingju með það, Tobías minn. Og hann mun svo mæta í viðtal hjá Ingimar Elí hérna á eftir þegar að leifum auðvitað liðinu að fagna bikarnum í fyrsta sinn. Og það menn ekki sammála hvernig þeir ætla að gera þetta, en þá bara gera þetta allir. Já. Þetta er flott. Þetta er búið að vera ansi skemmtileg. Að taka þátt í þessu og ég vona að þið áhorfendur góðir hafið notið þess einnig með okkur. Ég óska sigurvegurum einilega til hamingju með alla í öllum flokkum. Ég óska auðvitað sjálfsögðu líka hinnum liðunum sem að þurft að býta þess úr að tapa í þessum úrslitaleikjum, bara til hamingju með frábæran árangur. Óska knattspyrnufélaginu til hamingju með frábært mót. Ég vona að þetta sé algjörlega komið til að vera og hvet í rauninni bara þau lið sem að voru hérna helgina komið endilega aftur á næsta ári og auglýsið, segið frá hversu gaman var að vera hérna og hversu vel þetta mót gekk. En ég ætla að þakka hérna öllum sem að hjálpuðu til við útsendinguna, ekki bara í kvöld í dag heldur líka í gær. Ingimar Elvar Ágústsson var mér mjög til halds og trausts og í samskiptum okkar við Speedio vegna þess að í samstarfi við þá vorum við með fyrstu 2 dagana, síðan í dag Ingimar Elvar Ágústsson á myndavélinu fyrst, Daniel Mar Andrason síðan og Snorri Kristleifsson í lokin. Ingimar Elí fyrir viðtölin. Bara frábær hátíð sem að ljúka hér og ég bara óska Skagamönnum til hamingju með það og sjálfur þakka ég kærlega fyrir mig. Ég veit ekkert hvað við gerum næst. Það orðið voðalega svona þunnu 13. Já, ég held reyndar að sé styttist í að Káraleik sem að ég munum auglýsa nánar
síðar og hann verður svona með mjög sérstöku sniðin. Þanga til, þá bara bið ég ykkur vel að lifa og hafið það sem allra best.